Siemanko, witam w Pauper Dojo. Ja jestem Kusza, a dzisiaj moim gościem będzie Iwan. Cześć, Witam, witam wszystkich. witam cię, Iwan. Powinno być teraz nas wszystkich dobrze słychać. Iwan, powiedz mi, jaki deck na dzisiaj wybrałeś? Czym dzisiaj zagrasz ligę? No, nie, nie zastanawiałem się zbyt długo i wybrałem swój deck, który trenuję już od dłuższego czasu. Powiedzmy w sumie od 2 lat. Są to UW Familiars. Jest to deck dość konsystentny i podoba mi się w nim to, że nie ma takich matchupów typu bardzo faworyzowanych, tylko ma właśnie na każdy matchup win rate 50/50. To wszystko zależy od gracza. Tak, deck przez wielu uważany za ukryte tier 0. Deck, którym podobno, jeżeli umie się bardzo dobrze grać, można wygrać absolutnie każdy mecz. I jeżeli się nie umie, można oczywiście absolutnie każdy przegrać. Więc bez zbędnej zwłoki, ponieważ jest dosyć wolny i pewnie trochę dzisiaj posiedzimy, przejdziemy sobie od razu do omówienia, czym będziesz dzisiaj grał. Opowiedz nam o swojej liście, dlaczego takie karty, różne wybory były na pewno tutaj dostępne. Tak, tak. Rozważałem parę opcji. Pierwsza opcja to była opcja e, wzięcia decklisty słynnego gracza na model GM42. I w zasadzie to jest, szczerze mówiąc, skopiowana lista i jego talii, tylko że z jednym wyjątkiem, że ja gram tutaj Murmuring Mystica, który moim zdaniem jest bardzo przydatny na matchupy typu długie i trudne. Natomiast on w slocie tej karty gra Prismatic Strancy, co uważam też za bardzo dobrą opcję, szczególnie jak słyszałem, że jest bardzo dużo mono red cool dot w dzisiejszych czasach. Czyli widzę, że nie grasz winconem przemielenia oponenta przez Denizena, czyli twoim głównym winconem, rozumiem, jest atakowanie muldrifterami i tokenami z Murmuring Mystica. Tak, Dopóki tak, to nie tak. dasz się oponent podda. No tak, tak. Jakby była taka opcja, że grało się kiedyś Sage Row Denizena. On nawet pokaże, słuchajcie, mam go nawet przy sobie. O, taki piękny. Nie wiem, czy widać, ale mam nadzieję, że widać. E, Rozważałem taką opcję, grałem nim przez jakiś czas. E, Na początku grałem go w mainie, ponieważ częściej grałem, że tak powiem, w Table Magica niż na różnych platformach internetowych. E, Natomiast zobaczyłem, że e, to, co ja chcę, żeby on robił, to on nie do końca robi, ponieważ myśl była taka, że chcę wygrywać długie meczapy w miarę szybko i nie robić żadnych remisów albo przygrywać 1/0, no bo to dość często się zdarza. Więc rzuciłem go do mainboardu, po czym meta się zmieniła. Nawet nie delikatnie, tylko mocno się zmieniła. Pojawiła się UW Awka i granie Sage Denizena było po prostu, jakby to tak powiedzieć, bez sensu, moim zdaniem. Więc Sage Denizen przemigrował do sideboardu jako one-off na takie matchupy typu Turbo Fog albo matchupy typu patrzymy na siebie i zobaczymy, co się stanie dalej. I ostatecznie w ogóle go wyrzuciłem z listy, ponieważ jakby znowu zmieniła się meta. All That Glitter zostały zbanowane, więc wszystkie talie typu szybkie, pomimo tego, że ich ilość się zmniejszyła, to ich gęstość tylko się zwiększyła. Więc trzeba No było tak, po mamy teraz prostu Kuldotę, mamy wygrywać. White Winnie oczywiście, jest Tak, trochę tak. tego na pewno. Moim zdaniem Glee Combo też jest na tyle agro, że jest szybkie. Nie chodzi o plan typu szybko i w prawo, chodzi bardziej o konsystentność wygrywania w turach wczesnych, dość wczesnych. Tak Tak, bym powiedział. więc omówmy może deck po CMC. Od lewej mamy Ephemerate'a na samym początku, oczywiście podstawa tego deku. Tak, tak. Jakby Ephemerate jest kartą dość kluczową, ponieważ e, potem powiem, czym jest Ghostly Flicker, ale możecie go tutaj zobaczyć. To on jest super ważny,
ale moim zdaniem Ephemerate jest najważniejszą kartą w tej talii. Jakby bez tego Ephemerate'a nie możecie dobierać 6 kart z Muldriftera za 4 many, nie możecie tam robić Ultimate Value z Archeomancerem, nie możecie dobierać 2 kart za 1 manę z Seagate Oracle'a. Nie możecie na przykład ratować od Removalus po prostu grając Ephemerate'a, załóżmy w Fatefula, jak grasz się na Kuldoty, to dość często to się zdarza. No i tak podsumowując, to Ephemerate jest bardzo ważną kartą i mam nadzieję, że udowodnię to w dzisiejszych matchupach. No, Tak, ratuje na następny. pewno od removalu i pomaga generować value z ETB tree efektów. Tak. Następnie mamy Godfara's Faithful. No, na początku, jak zaczynałem grać w Paupera, to chyba w ciągu pierwszych 3 turniejów trafiłem 2 razy na famsy. Jak przeciwnik mi zagrywał tą kartę, to szczerze mówiąc zaczynałem się śmiać, bo o co chodzi? Jedna mana 0,4, jak grasz niebieski, czarny lub czerwony spell, to dostajesz 1 życie? No bez sensu, co nie? Jakby nic nie robi, już lepiej po prostu nie grać tego i grać załóżmy Fairy Seera, co robi Skrydwana No ETB. na pewno trochę mało się wydaje. Tak, tak. Ale Ale to ratuje życie na meczapy typu Bern. To pomaga konsystentnie wygrywać za pomocą tego, że generujesz pomimo nieskończoności value z Ephemerate'a i zagrywania niebieskich speli, po prostu samych w sobie, to jeszcze to jakby dodaje jeszcze więcej value do tych kart. Jakby wyobraźcie sobie, że jest sytuacja, że jesteście na 1 HP, przeciwnik zagrywa wam Fire Blasta. Dobra, to jest hipotetyczna sytuacja, ale macie 4 Fatefulów, co nie? Na bordzie. Macie tylko Prohibita, który, jeżeli przeczytacie, to nie kontruje Fire Blasta w żadnym z przypadków. I załóżmy, żeby przeżyć, to możesz zagrać Prohibita Fire Blasta, pomimo go, że go nie skontrujesz, to jakby tak, nadal będzie anulujesz sobie legalnym Fire targetem, Blasta. ale nic się nie Tak, zadzieje. tak. To jest dość śmieszna interakcja z Prohibitami i resztą Tak. kart. Ale Tutaj tak mamy, podsumowując, no. mamy komentarz od King MTG, że jakby Ajani Pride Match był legalny w Pauperze, wtedy to by było piękne combo. No O, ale no, nie mamy tego, nie możemy dostać nawet zwykłego gościa 2-2, który po prostu dostaje kanterki za gainowanie życia. Musimy sobie radzić z innymi rzeczami. no, o tamtym Dalej jestem mamy przekonany. preordainy, po prostu cantrip. Tak, jest to jeden z najlepszych cantripów. Niektórzy mówią, że Brainstorm i Ponder są lepszymi cantripami w tym meczapie i w ogóle w tej talii. Moim zdaniem to nie ma sensu. Po pierwsze, często możesz sobie założyć Brainstorm Locka i żeby, że tak powiem, przebić tego Brainstorm Locka, to masz w zasadzie 5, 6 source'ów i jest to dość mało. Natomiast Preordain się kopie tak samo jak Ponder, tylko że jeśli pierwsze 2 karty załóżmy są słabe, a trzecia jest dobra, to możesz z Pondera dobrać jedną, ale będziesz musiał dobrać 2 kolejne, które są złe. A w Preordainie to załóżmy robisz Scry 2, widzisz 2 landy, odkładasz na bottom, dobierasz jakąś lepszą kartę niż land. No to de facto zobaczyłeś tyle samo kart, ile z Pondera, ale po prostu zyskałeś sobie więcej informacji, jeśli chodzi o twoją talię. Jeszcze nie zaczęliśmy grać, a już czat obstawia 1-4, 4-1, 0-5. Zobaczymy. Niestety na polskim Twitchu nie przyjmują zakładów bukmacherskich, więc niestety nie możemy Nie tego można. zrobić. Nie można. Dobra, przejdźmy do dwójek. Widzę, że pojedynczy Dawnbringer Cleric, bardzo uniwersalna karta. Tak, słuchaj, po prostu tyle razy mi ratowała życie, że nie wyrzucę tej karty w żadnym z wypadków. Jakby ona robi 4 rzeczy naraz. Po pierwsze jest ciałem 1-3, które nie umiera od Galvanic Blasta słabego i nie umiera załóżmy tam od Tak, Firebolta, to co dosyć nie? ważna statystyka, w szczególności w meczapie na Kuldotę. 1-3. Blokuje Tak, praktycznie 1-3. wszystko. No. Tak, blokuje absolutnie wszystko i w większości przypadków nie umiera. To jest Dokładnie. najważniejsze.
Po drugie daje 2 HP, to jest oczywiste. Każdy matchup to jest dobry. Na cooldoty jeszcze lepsze. Dalej, niższy enchantment. No to Famsy słyszałem, że często mają problem z boglami, więc po sedzie jest zdecydowanie lepiej, ale to przejdziemy później do omawiania sideboardu. Ale to jest jedna z jedynych opcji na odpowiedź na Ancestral Mask na przykład, albo tam na Ethereal Armor, albo na jakiś Rancor. Można go zniszczyć i załóżmy, jak jest jeszcze w grobie, to tutaj macie jeszcze jego trzecią opcję, z exilu karty z grobu. To możesz go zefemeratować i właśnie zexilować Rancora na zawsze. To jest właśnie Tak. uniwersalna Potencjalnie też karta, bardzo 1 w dobre na 4. inne matchupy, wyegzailowanie czegoś z grobu Affinity, żeby nie mógł wrócić z Blood Fontanny, czy Winconu Dredge'owi na przykład. O, to też, to jest bardzo ważne. No, dobrze, Tak, dobrze, że to powiedziałeś, bo ja się skupiłem na matchupach typu ultrametowych. Niestety nie będę mógł wszystkich omówić, bo dość dawno tak nie jest. grałem, więc Więc dalej mamy namesake kartę, z tego co widzę. tak, tak, jest to Sunscape Familiar. No, nie będę mówił jakichś tam niesamowitych historii o tej karcie. No, po prostu jest jedną z kluczowych kart w tej talii. Da się wygrywać bez niej, ale no, jakby lepiej ją mieć niż nie mieć. O, tyle Tak, powiem. zdecydowanie potężny efekt w tym deku, obniżanie praktycznie wszystkiego o 1 Tak. pozwala robić dzikie rzeczy. Widzę, że dołączył do nas Prospero, przynajmniej na chwilę. Dzięki za pozdrowienia. Mówisz, że dobrze oglądać to z drugiej strony. No, za tydzień ty będziesz prowadził, zobaczymy. Teraz ja będę się śmiał wtedy. No i Dobra, o familiarze no, nic szczegółowego nie powiem. Wszystko widzicie zresztą na transmisji. Jest 0,3 Defender i obniża niebieskie spele. Jakby nic więcej nie potrzebujesz. Dobra, następnie przejdźmy do, ja to tak nazywam Counter Spell Pakiet. Niektórzy grają, słuchajcie, kartą pod nazwą Loose Focus. Niestety nie wiem, czy możemy ją wyświetlić na ale ekranie mogę w jakikolwiek przypomnieć, jest to sposób. za jedną byle jaką jedną niebieską z nie multikickerem, tylko tam był replicate za jedną niebieską, jeżeli dobrze pamiętam, czy za jedną szarą? A Tak, może tak, za jedną niebieską. za Dobrze jedną mówisz. niebieską, kontruje spell, chyba że dostanie do niego dopłacone 2. O, i to jest właśnie counter spell typu na wszystko, ale ja osobiście nie lubię, ponieważ ta talia, jakby to brzydko powiedzieć, żre bardzo dużo niebieskiej many, więc chcesz ją mieć jak najczęściej, jak najwięcej. A Loose Focus sprawia, że są przypadki, gdy na przykład nie możesz mieć i tyle, Tak, kropka. gdyby replicate był za szarą, no to jeszcze obniżenie kosztu z familiara na pewno by tutaj No pomogło. to już w Ale tak, ogóle ty nie bajownia. grasz tym, ty widzę, że grasz Remove Soulem i 2 prohibitami. Tak, Remove Soul jest to Essence Scatter w zasadzie. Robi absolutnie to samo, tylko że jakby co, obrazek jest lepszy niż na Essence Scatterze, moim zdaniem. No i też GN42 tym grał, więc jakby naśladuję go i zostawiłem sobie Remove Soula. I przejdziemy do następnego counterspella, jest to Prohibit. Jest to on dobry, ponieważ jeżeli masz jednego familiara, to on kosztuje jedną manę bez kickera. A jeżeli masz 3 familiarów, on kosztuje zawsze jedną manę, ponieważ nie wiem, czy widzieliście, ale familiar też obniża kicker koszty, jeżeli są szare. Tak, kicker koszt wlicza się do całkowitego kosztu, więc obniżany Tak, jest również przez tak. familiary. No i Prohibit w zasadzie kontruje wszystko w tej mecie. Moim zdaniem nie ma takich kart, które byś bardzo chciał skontrować. No chyba, że jakiś Fire Blast, tak? Albo Lotlet Giant Hardcast, co nie? To czasami boli. Ale na przykład Chrysalisa kontruje, Broadscale'a kontruje, Ponze W czasami tej mecie w kontruje. szczególności kontrowanie Kryzalisa jest bardzo ważne. Tak, jest to jedna z niezbędnych rzeczy. E, Dobrze, to przejdźmy dalej, bo niestety czasu mamy niewiele, a jeszcze trzeba 5 meczy zagrać. I Tak jak już jest. słyszałem opinie wcześniejszych graczy, to że Famsy grają całkiem długo. Dobra, to przejdźmy do kluczowej karty. Jest to Snap. Jest to za 2 many instant, który wraca stwora do ręki, odtapuj 2 landy.
Więc z założenia to jest karta typu darmowa, ale w naszej talii jest to karta typu Dark Ritual, ponieważ jeżeli mamy jednego familiara, jeden jakikolwiek land i Azorius Chancery, to on nam generuje 2 many z niczego. Jakby Dark Ritual, pomimo tego, że jest napisane, że dodaj 3 many, to pamiętajcie, że trzeba jedną z nich zapłacić, więc de facto Dark Ritual to plus 2 many. Tak I jest. Snap w tym przypadku robi absolutnie to samo. Potrafi być do tego removalem albo zretriggerować efekt ETB. Tak, jest to bardzo uniwersalna karta. Bardzo lubię, korzystam. Najczęściej jak się tylko da. Przybył do nas też Hasu z lasu, dobry wieczór. I Prospero ma pierwsze pytanie. Remove Sol w mainie i w sidzie, czemu nie exclude? Duża różnica jednej many versus plus jedna karta niepotrzebna. Słuchajcie, to jest śmieszne, ponieważ jeśli mogę wam zaraz pokazać, to niestety to nie jest akurat ta sama lista, ale chwilę przed transmisją zmieniłem Excluda, ponieważ grałem Remove Sol i Exclude w sideboardzie, to zmieniłem na Hydroblasta, ponieważ słyszałem dużo opinii, że Monored teraz dominuje metę, a ja szczerze nie chcę przegrać na Monoreda, więc na wszelki wypadek wrzuciłem 4. Hydroblasta. Jakby to Okej, jest czyli to jedyne był po prostu uzasadnienie. metacall. Okej. Tak, to był metacall z mojej strony. Nie wiem, czy się sprawdzi, ale będzie śmiesznie na No pewno. zobaczymy. Dalej mamy Modern Age, widzę. No, jest to karta typu Ultimate Banger. Pozdrawiam Rudego, on wie o co chodzi. E, Dla wszystkich, którzy nie wiedzą, to opowiem, że gracz Filip Kłos bardzo lubi grać monoblue wróżkami, a ja bardzo lubię grać famsami na jego monoblue wróżki, bo jakimś magicznym sposobem zawsze dobieram wszystkie Modern Age w górnych 15 kartach. I jest to karta typu 2-3 flying, która jeszcze robi podwójny card selection. Taki, ja bym to opisał jako opóźniony Fateless Looting. O, jest to karta typu opóźniony Fateless Looting. Plus jeszcze zostaje ciałem 2-3. Najważniejsze w tym jest nie, nie, nie ile 2-3, tylko umiejętność flying, ponieważ ratuje w dużej ilości sytuacji. Czy to monoblue wróżki, czy to UB wróżki, czy to UR Scred z wróżkami na przykład. Ostatnio też Ragnos Madness na pewno pomaga na Tak, Sneaky Snackery i tak. na Kitchen Impy. Na Kitchen Impy, tak, to tutaj masz rację. E, Jakby Muldrifter tam blokuje od biedy, więc no jest to karta typu dobra. No, nie ma co się kłócić. Niektórzy grają pakietem typu 2 Murmuring Mystic, 4 Meeting of Minds. Moim zdaniem Meeting of Minds nie jest dobrą kartą w familiarach, ponieważ nie możesz ją zagrać konsystentnie dobrze i konsystentnie tanio, tylko zmuszasz siebie do zbudowania całej talii wokół Meeting of Minds. I to mi trochę nie pasuje. Jasne, mamy kolejnego gościa, Kajdarin, siemanko. I co, przechodzimy do trójeczek. Mamy Ghostly Dobrze. Flickera, o którym wcześniej wspominałeś. Tak, trójeczek jest niewiele. Są tylko 2 trójeczki. W sumie 3, ale jeśli chodzi o wyjątkowe karty, to tylko 2. No pierwszy to jest core card, to Ghostly Flicker. Robi podrzucenie 2 artefaktów, stworów lub landów pod moją kontrolą i potem wraca mi to od razu na pole bitwy. Jeśli chodzi o artefakty, to raczej nie wykorzystamy tej opcji w naszej talii, bo mamy artefaktów niewiele, czyli 0. Ale jeśli chodzi o opcję podrzucanie stworów i landów, to jak najbardziej. Dla tych, którzy nie grali nigdy na Familiarsy albo nigdy sami nie grali famsami, to tak w skrócie opowiem, że 1 Archeomancer, 2 Familiary, Island i Ghostly Flicker to jest nieskończony ETB efekt, a z Fatefulem jest to nieskończony ETB efekt i nieskończone życie. Oczywiście można sobie wymyślić inną opcję pod tytułem 2 Mancery, Snap Flicker,
Faithful, 1 Familiar i 2 Chancery, ale to jest za dużo. Jakbyśmy, jak nam zostanie trochę czasu, to można wejść na Practice Tool i pokazać, lecz nie wiem, czy będziemy mieli taką okazję, Tak, ale myślę, że będziemy zobaczymy. mieli raczej mało czasu, więc przejdźmy dalej. Deep Analysis. A, i przepraszam, jeszcze Seagate Oracle w trójkach, Tak, tak. tak. No, Seagate Oracle to jest sleight of hand effect. Nie ma lepszej karty, która za tak mało many po prostu robi Tak, i card zostawia po sobie advantage, ciało card jeszcze selection. 1-3. Tak, moim zdaniem można to zaliczyć do card advantage, mimo tego, że to jest 1 za 1, No ale ale zostawia po jako. sobie ciało i to jest to, co Tak, tak, to wytwarza to jest. card advantage. Tak, tak, zdecydowanie. Dobra, przejdźmy dalej. Następna karta jest nawiązaniem do tego, dlaczego gramy Modern Age. Jest to Deep Analysis. Dobierz 2 karty z flashbackiem, zapłać 3 życia. Więc w zasadzie 6 many dobierz 4 karty. W naszej talii jest to częściej 2 many, 3 życia, dobierz 2 karty. Albo 1 mana i 3 życia dobierz 2 karty. Zależy, czy mamy familiarę, czy nie. Z ciekawych rzeczy to są opcje na wygranie meczu poprzez zagranie dużej ilości razy Deep Analysis przeciwnika, żeby się zdrowował. Ale to się zdarza dość rzadko, więc nie wiem. Natomiast Raczej dobrze jest jestem mieć na pewno pewien, taką że opcję. tak, jest to też opcja na wygraną. Dobra, to przejdźmy dalej. Tylko powiem, że Deep Analysis gram w 2 kopiach, niektórzy grają w 3, ale moim zdaniem to za dużo. Dwie sztuki to optymalna ilość. No, jak już mówiłem wcześniej, dlaczego wybrałem akurat ten spis i z jednym Murmuring Mysticiem, to jest to po prostu opcja na szybką wygraną. Mm, wrzucanie Mystika nie robi żadnych minusów, lecz same plusy. Natomiast oczywiście są takie sytuacje, gdzie na przykład chciałbyś mieć kartę Advantage zamiast Mystika albo Strancy zamiast Mystika, ale jest to dość rzadkie, więc w większości przypadków Murmuring Mystic jest po prostu super dobrą kartą. Tak. Kropka. Jedynym mankamentem jest, że jest dosyć drogi i nie robi sam z siebie nic na ETB przy wejściu. Tak, Trzeba to trochę jest mu niestety. pomóc, żeby zrobił trochę więcej. Tak. Ale plus jest taki, że jest 1,5, więc trochę nadrabia. Przynajmniej może blokować. Tak, ciężko go czymkolwiek zabić. Dobrze, to przejdźmy do najbardziej, jakby to powiedzieć, wartościowej karty w tej talii. Jest to Archeomancer. 4 many, 2 niebieskie, 1-2. Na ETB wraca instant albo sorcery z grabu do ręki. No, jak widzicie, to dość sporo mamy instantów i sorcery. I cała nasza talia opiera się głównie na instantach i sorcery, więc to jest Eternal Witness tej talii. Więc nie mam nic więcej do powiedzenia. Jest to bardzo dobra karta. To Na jest pewno to, co się będziemy sprawdzi. podrzucać, żeby robić combo. Tak, tak. No i będziemy to podrzucać nie jeden raz, tak z 1000 obstawiam. Przejdźmy dalej. No, Muldrifter też w sumie nie mam nic do powiedzenia. Jest to karta typu świetna, ponieważ dobiera nam dużo kart, nieważne od kosztu zagrania. Fun fact, z 2 familiarami to jego ewał kosztuje 1 manę, a z Ephemeratem to już w ogóle 2 many dobierz 6 kart. Więc jest to super card advantage, super, super napieracz, jakby potrafi robić szybko i w prawo. No, w sumie tyle. Lorien Revealed jest to w sumie. Ja bym to zrobił nie tak do piątek, tylko bardziej bym do landów wrzucił, bo w większości przypadków chcemy z Loriena landa. Chyba że mamy już na tyle mało sposobów na dobieranie, że jest, załóżmy, tura 7 i zagramy Tak. to za 5 Trochę mnie mana. zdziwiłeś, że grasz tylko 2 sztukami. Najczęściej widuje się jednak granie 4 Lorienami, gdyż po prostu wylądują one w slotach landów. Jest to przesada, szczerze. Trochę potestowałem, jak grałem 3 sztukami. 4 nigdy nie grałem, powiem szczerze. No i było dużo takich awkward sytuacji, gdzie 3 sztuki Lorianów to była przesada i
tam, gdzie chciałem dobierać landy, dobierałem Loriany i Jasne. jakby jest to Nim fajna przej karta, ale jakby wolę mieć jednego landa zamiast 3 Lorianów. W Jasne. sensie Nim w slocie. nim przejdziemy do sideboardu, tutaj mamy kolejne pytanie. Opinia, by w tej liście uciąć analizę main i grać strandsy. Nie. Nie. Za mało drawów chyba by zostało, nie? Tak, strasznie mało draw będzie. Pamiętajcie, że ten deck dobiera strasznie dużo, nawet więcej niż Affinity w tych czasach. Więc chcesz dobierać jak najwięcej i musisz mieć jak najwięcej źródeł dobierania jak najwięcej. No, masło Dobra, to maślane. co? Przejdziemy do sideboardu, jakbyś go trochę przesunął nam w lewo Oczywiście. i opowiedział po kolei. No to Destroy Evil jest to dobra karta na bogle, to po pierwsze, bo niszczy enchantmenty, a po drugie to jest dobra karta na talię typu rampa, talię typu terrory. Na dredge'a raczej nie, chyba że bardzo chcesz zabijać generusentów wcześniej, ale potem O, mamy snapy. myślę, że to chyba nie jest Tak, potrzebne. to nie jest aż takie dobre, jakby nie polecam. Jest to dobra odpowiedź na duże stwory, jakby kropka. I przechodząc dalej, to jest to karta, jedna z moich ulubionych, nazywa się Standard Bearer. Jak pierwszy raz chciałem zrozumieć, co ona robi, to nie zrozumiałem. To w skrócie powiem, że jeżeli twój oponent chce coś wycelować i jeśli to nie jest Standard Bearer, w zasadzie Flag Bearer, to musi wycelować akurat tą kartę. Załóżmy, gra Tak, bolta w ciebie. jeżeli jest to legalny target dla spelu, to musi zostać to stargetowane. Tak. Jeżeli chce zagrać bolta w ciebie, no to nie zagra. Jakby zagra w Standard Bearera i to pomaga. Na Bogle to też jest fajna karta, na Broadscale to też jest fajna karta, bo wtedy po prostu nie pozwala się skąpić przeciwnikowi. Tak, bardzo użyteczna w wielu sytuacjach. Tak. Na Bogle to jest insta-win po prostu. Na Mono White Heroica też w zasadzie insta-win, bo on nie ma. Chyba że grają Journey to Nowhere w sideboardzie. Tak, no ale wtedy śmiejesz się w twarz i tyle. Zagrywasz Jakby. Dawnbringer kleryka i wraca. Tak, tak. No, następna karta jest Ultimate odpowiedzią na kartę typu artefakty. W zasadzie najczęściej na Affinity, ale też można odpowiadać tą kartą na jakieś. Nawet widziałem, że na Gardensy grają, ale to nie wiem, czy teraz się opłaca. Bo wcześniej grali w Vault of Whispers, a teraz raczej nie. Teraz się nie grywa, w szczególności z tymi wersjami Jaunt Gardens. Nie ma za bardzo miejsca na granie Tak, tak. automatycznych landów. A targetowanie dwóch lembasów nie wydaje się mi być zbyt potężne. No tak, chyba że oponent jest wytapowany, to wtedy jak najbardziej do zaakceptowania. No, jest to karta dobra w przypadku, jak widzisz dużo artefaktów. Jeżeli widzisz dużo artefaktów, to wrzucasz wszystkie 4. Jakby, Tak jak jest. to się mówi, there is no in between, po prostu albo 0, Tak. albo 4. Jak już mówiłem wcześniej, hydroblasty dobre. Hydroblasty dobre. Najczęściej Dorzuciłeś czwartego. tak, dorzuciłem 4, bo jest na tyle dobry, że trzeba sprawdzić, czy faktycznie się sprawdza, czy nie. Nie będę mówił jakoś szczegółowo na temat tej karty. Wszyscy wiemy, co ona robi. Dla Widzisz gracza, czerwony, slam. tak. No, to jest tak samo jak z Dust to Dustem. There is no in between. Albo 0, albo 4. Negaty jest to uniwersalna odpowiedź na counter spele w zasadzie, na jakieś talie, którzy mają albo dużo counter speli, albo dużo non-creature speli, które chcesz skontrować. Pozdrawiam Churchmana, nie pomogło na Cycling Storma, chociaż miałem 3 sztuki. Jakby nie pomaga. No i kończąc, to Remove Soul, bo pomimo tego, że masz kontrę w mainie, to jeszcze chcesz mieć na wszelki wypadek jedną w sideboardzie. W przypadku, gdy trafisz na rampę, albo jak trafisz na Mono Green Stompy, to też będzie śmiesznie, jeśli trafimy dzisiaj. No, dobra karta, kontruje crity.
To co? Dobra. Bez zbędnej zwłoki lecimy chyba, zaczynamy ligę. No chyba lecimy, dobra. Tak, możesz w Zobacz. międzyczasie O, Discorda możesz wyciszyć sobie z poziomu komórki, proponuję. no właśnie, wiesz co, to jest bardzo dobra opcja, natomiast ja zrobię to. Dobra, po prostu z komórki to zrobię. Kowal MTG, witamy, dobry wieczór. Za chwilę będziemy zaczynali. Wycisz na 8 godzin. O, super. Bardzo dobrze. To co? Jedziemy. Widzimy, że proboszcz jest na Proboszcz szczycie na na szczycie. razie. Gratulujemy, proboszcz. Tak, pozdrawiam proboszcza. Dobra, ja tylko jeszcze sprawdzę, czy to faktycznie ta talia, którą chcę grać. Jest to ta talia. Niestety nie zapomnieliśmy powiedzieć o landach, ale myślę, że można to nadrobić jakby w W trakcie ligi. międzyczasie na pewno. Tak, Dołączył do nas dobra. Skóra, siema Skóra. Prospero O, pyta, gdzie Frabencharm? e, nie. Jakby ja wiem, słuchajcie, że to jest bardzo dobra karta. Pewnie jakbym na komonie grał tą kartą, to bym wygrywał na Cycling Stormy, ale no nie, jakby nie. O, wbił do nas proboszcz. Właśnie przed chwilą mówiliśmy, że jesteś na szczycie tabeli aktualnej ligi, która ledwo się rozpoczęła. Gratulujemy. Tak, keep going, keep going. Gdzie Fraben Inspector? No nie ten deck, nie ten deck. Nie ten deck Może w White niestety. Winnie. No, w White Winnie dobry. W Wamsach nie. Też w czasie jak się jeszcze ładuje, to powiem, że chciałem w Wamsach grać w nawiązaniu do Artura. Chciałem zagrać Prosperos Pirates. Jest to bardzo fajna karta. Natomiast s- obudziłem się dzisiaj na tyle późno, że się nie wyrobiłem z tym i jest mi trochę przykro przez to. No, będzie na pewno okazja jeszcze zagrać tą kartą. Pan doktor.pl, siemanko, cześć. Trochę długo nam szuka, ale początek ligi tylko 219 aktywnych graczy, więc pewnie musimy się uzbroić. Niestety dzisiaj w O, cierpliwość. O, już mamy. już mamy. Tak, pytanie od Kinga G, a się już snafautów nie gra? Snafaut to był tech, Kalikaza, niewiele osób wcale tym grało. Powiem szczerze, chcę kipnąć tę rękę i Co, myślę, mamy że jakbym One-Landera z grał Preordainem. i myślę, że jakbym grał sam, to bym ją kipnął na 100%, ale z racji tego, że nikt jeszcze nie zrobił 5-0 na tym kanale, to myślę, że do Mulliganu. Próbujemy. O, i to jest ręka typu niezła i położę na bottom flat paina, bo chcę zagrać w pierwszej Fatefula. Jakby nie jest to złe zagranie. Jest to na pewno jedno z dobrych. O, Na, przeciwnik pew- zagrał Ice Tunnel. Ja na już pewno nie chcę tego minusem tego widzieć. deku jest jednak to, że coś trzeba dobierać. Nie za bardzo da się grać samą siódemką, którą się otworzy, więc trzeba trochę liczyć na to szczęście, że nie będzie się dobierać samych lądów przez pierwsze 3 tury. Tak, jakby to by było fajne. O, przeciwnik zagrał wyspę i oddał nam turę. Mamy Ice Tunnel, czyli prawdopodobnie UB Terror. Zobaczymy. Tak. Ja nie będę atakował dla dominacji. Nie zamierzam. Czekamy. To Oj, przy okazji pojawił się nam pierwszy Utility Land, Mortuary, który na ETB potrafi położyć kreaturę z grobu na topa. z takich nieoczywistych rzeczy to jest to karta typu nie przegram na Turbofoga. Tak, ponieważ można lupować wtedy Archaeomancera w nieskończoność, kłaść go na topa i dobierać co turę. Tak. Przeciwnik zagrał Brainstorm i oddał turę. Czy to jest dobre dla nas? No tak nie do końca. Czy ja chcę Ale teraz grać Seagate Oracle'a? No też nie do końca, ponieważ chcę jakby mieć odpowiedź na
Tak, oponent ma 5 terrora. już Dlatego, instantów lub sorcery w grobie, więc mógłby zagrać potencjalnie tego pierwszego terrora. Prawdopodobnie bał się counterspella albo po prostu faktycznie nie ma. byłoby fajnie, jakby nie miał. Mm, Na pewno bym się nie obraził. No, teraz No, już troszeczkę więcej ma, tak z 10 moim zdaniem, tak na oko. już Więc od wszystkie razu terrory widzimy, świata mogą wchodzić. tak, więc od razu widzimy, że nasz przeciwnik jest bardzo skillowym graczem. Czyżby Gurmak Angler? O, Gurmak Angler to świetna karta, ponieważ absolutnie nic nie robi. My zagramy tutaj Remove Soula, może wyprosimy Counterspella. Bardzo, bardzo na to liczę. I też liczę na to, że dobierzemy Snapa. O, właśnie modlitwy nasze zostały usłyszane. Counterspell Mm, wybłagany. Najgorsza karta, która. No, ale Snap niewybłagany. I co ja w tym przypadku robię? Ja chyba po prostu zagram Seagate Oracle'a przed Landropem. I co, liczysz na Azorius Chancery? Liczę, powiem ci szczerze, na cokolwiek, bo nadzieja jest, ale. Co ja chcę? Czy ja chcę Faithfula drugiego, żeby móc bardziej żyć, czy ja chcę Deep Analizę? No drawów nie mam za bardzo, więc ja bym bardzo chciał Deep Analizę. Natomiast mamy na tyle mało many, że ta Deep Analiza absolutnie nic nie robi. Więc ja zaryzykuję i po prostu wezmę Faithfula, bo jest statystycznie lepszą kartą. Tak, gdyby tę deep analizę można było zrzucić do grobu i zapłacić 3 życia i mniej many, to wtedy faktycznie byłaby To bardzo wtedy, przydatna. to wtedy banger, a tak to no ciężko. Na pewno, na pewno to jest matchup typu dobry dla niego, przynajmniej pierwsza połowa, ponieważ po sidzie wrzucamy, jak już mówiłem, Destroy Evile. Jest to karta typu bardzo dobra. Mam nadzieję, że ono. Czy to jest złe dla nas? Nie. Moim zdaniem on się pospieszył z tym Tak, Snuff też Outem. mi się wydaje, że mógł czekać na jakiegoś Archaeomancera, odpowiadać na ephemerate. Tak, tak, Możliwe, że ma ich jakby wiele sztuk w takim razie na ręce, ale nadal nie wiem, czy to nie było zbyt tak. szybko. Najlepszy draw będzie na pewno Snap, ponieważ cofa Gurmaka Anglera, więc opóźnia go parę tur. Tak E, jest. czy Chancery jest dobrą kartą? No tak nie do końca, powiem szczerze. Jakby. em, Tylko co ja chcę zrobić z tym? Bo cofanie Remove Soul'a jest bez sensu, ale jeśli. e, Dobra, widzę dwa lane'y. Pierwszy lane to po prostu gramy Mancer, cofamy Remove Soul'a i gramy Mortuary Mire, cofamy Oracle'a na czub. Druga opcja to gram Island Fateful Archaeomancer i liczymy na cud. Ja szczerze nie chcę liczyć na cud, więc ja po prostu zagram Mancera. Tak, i teraz możliwe, że jednak ta druga, ta analiza byłaby lepsza troszeczkę. Tak, tak. No w sensie, czy mogliśmy to przewidzieć? To tak nie do końca. Czy mogłem zagrać lepiej? Raczej tak. Natomiast też trzeba przyznać, że spośród 5 kart, które dobrałeś, 4 z nich to były landy? Tak, no. Spośród 5, które naturalnie dobrałeś, chciałbym powiedzieć, bo jeszcze z Seagate'a sobie wyciągnąłeś oczywiście Godfara's Faithful, ale ten Seagate to była jedyna rzecz, którą naturalnie dociągnąłeś, co nie było landem. Tak się zastanawiam, yy, co robimy w tej sytuacji. I po prostu gramy Seagate'a. I jeśli dobieramy. Jeśli on go skontruje, no to trudno się mówi. A on nie skontrował. No to No, duży powiem wybór. szczerze, tak, są to chyba
jeden z najgorszych kart, które mogliśmy zobaczyć W w tym tym meczapie chyba nie za przypadku. wiele robią, jednak koncentrujemy się na kontrowaniu zagrożeń oponenta, czyli terrorów i anglerów, które wszystkie oczywiście mają CMC wyższe od 4, więc Prohibit po prostu nic nie robi. No teraz może potencjalnie coś zrobić, tylko czy nas to obchodzi? Trochę obchodzi, bo mamy 10 HP. Więc jakby ja w tym przypadku kontruję wszystko, co się rusza. Jeżeli on to skontruje, no to jest dobrym graczem. Oczywiście w cudzysłowie. Ale nie skontrował, więc jest bez cudzysłowia dobrym graczem. No cóż, 2 w górę przynajmniej z Prohibita. Tak, tak. Na pewno o to chodziło. Ja już widzę jakąś niesamowitą listę pod tytułem 2 Crawl from the Cellar. Na pewno jest to wybór typu ciekawy. Ja tutaj nie blokuję, ponieważ jedyne co nas zabija to 2 razy Unexpected Funks. I Tak, życie to resource, możemy spaść do 2. Nie ma żadnego problemu z tym. tak, jakby mamy 4 stworów, a on ma 3 anglerów, Macao. Czy Snap jest dobry w tej sytuacji? Oczywiście, że tak. Jest super, świetny nóż kurczak pieczony. Gdyby tylko był. Gdyby tylko był, jakby wiedział, nie powiedział, szczęść Boże, Bóg zapłać. Em, No nic, no Cofnąłeś Mortuary Majer, czyli rozumiem, że plan jest taki, że skoro trzeba musimy siedzieć czam i czekać. blokować, to przynajmniej będziemy po czam bloku wracać to, z tego Mortuary Tak, Majer. tak, tak. Myślę, że nie wiem, szczerze mówiąc, bo się zastanawiam, jakie drawy są dobre. Na pewno Snap jest dobrym drawem. Na pewno kolejny Seagate jest ok drawem. Tylko czy w tej sytuacji Snap jest aż tak dobrym drawem, kiedy oponent może po prostu zagrać te anglery za manę? W sensie, to wiesz, zawsze 3 w górę, co nie? No. E, Dobra, ja na pewno blokuję jednym Fatefulem. Teraz pytania, czy ja chcę mieć 2 Fatefule i 0 z tych, czy ja chcę mieć jednego Fatefula i jednego z tych. I moim zdaniem ja chcę mieć 2 Fatefuli. Jakby to brzmi trochę dziwnie, ale ja chcę mieć 2 Fatefuli. Sorry. Dobra. Czy bogowie top decku mnie uratują? Nie. No to GG Niestety. Hard. Game 2. Tak. Na No razie dobrze, ale mamy rzeczy w wszystkie, sideboardzie. tak, na razie wszystkie zakłady co do 5-0 się nie sprawdzają, więc ci, którzy stawiali na 0,5, to gratuluję. Macie szansę wygrać. E, Oby nie. Oby nie, też tak uważam. Co ja bym tutaj wyrzucił? Ja bym wyrzucił pewno takie 2 karty, ponieważ jak ucinamy jedną, to ucinamy też drugą. Czy Fateful jest aż taki dobry? No nie, nie jest dobry. Czy Czy, prohibity są potrzebne? czy prohibity są potrzebne? No niby tak, ponieważ mamy counterspele i inne rzeczy. Szczególnie jak jesteśmy na playu, to jest dobra karta. Czy snapy są dobre? I tak i nie. Więc ja bym mógł jednego uciąć i jedną rybę. I wrzuciłbym 2 Destroy Evil, Remove Soul i 2 Negate. Okej, tutaj padło pytanie, czy ktoś w Dodge zrobił 0,5. Jeszcze nikt nie zrobił 0,5 i mamy nadzieję, że nikt nie zrobi 0,5. Tak, jakby jest na to szansa. To osiągnięcie jest jeszcze do odblokowania. Tak. No, ręka typu świetna i ręka typu dlaczego nie gram 3 Lorien Revealed, bo te sytuacje byłyby częściej niż raz na dobę. To jest mulligan. Słuchajcie, i teraz jest taka sytuacja, że mamy 2 landy, które nic nie robią pojedynczo, ale w połączeniu są świetne. Więc to Razem jest mogą wszystko. tak, więc to jest. Jeżeli ktoś wam zagra w pierwszej turze aż Barency, to nie śmiejcie się z niego,
Śmiejcie się dopiero w drugiej turze, jak nie zagra Zorius Chancery. Tudzież innego Boneslanda. Tak, to wtedy możecie się śmiać. Czyli zobaczymy sztuczkę ze sfloatowaniem many z Ashbarensów, bąsnięcie z Chancery i od razu przesajklowanie z tej many. Tak, tak. Jest to zagranie typu dobre i chyba jest to zagranie typu trzeba. Dobra, klasyczek, więc my robimy to, co mówiliśmy. Czy my chcemy Islanda znaleźć, czy my chcemy znaleźć Plainsa? Moim zdaniem Islanda, Masz białe źródło już za ponieważ Zerius Chancery, na pewno nie potrzebujesz tak, tego aż tyle, ile niebieskiej. w sensie powiem szczerze, jakbym miał Islanda na ręce, to bym znalazł Plainsa. Jakby to jest, to działa w taki sposób. I teraz pytanie, czy ja chcę Familiar Modern Age, czy ja chcę Fateful Modern Age? Chyba ja chcę Fateful Modern Age. Na Jakby pewno nie mniejsze ryzyko patrzeć. skontrowania familiara, jeżeli miałby Tak. kontrę. Familiara chcemy zostawić na troszeczkę później. Plus familiara jest taki, że on niekoniecznie jest potrzebny od razu, tylko możecie go zagrać trochę później. Nasz przeciwnik właśnie w tej chwili szuka Spellpierce'a. Pytania, czy znajdzie? Jest na to szansa. Czy chcemy, żeby znalazł? No nie. Wolelibyśmy, żeby ten Modern Age zresolvował. Tak, ale jak to Znalazł. mówią, zawsze mają, więc po prostu idziemy Zawsze dalej. mają. Zawsze mają. Gracz typu skillowy zagrał Mental Note'a w Upkeepie. No, jeżeli wiedział, co ma na topie po brainstormie, To nic dziwnego. to nic dziwnego, dokładnie. Na szczęście nie może jeszcze Terrora zagrać, a teraz już może. Ale Ja masz bym bardzo nie snapa, chciał. Tak, mamy Snapa, jest Preordain. O, to jest dobra karta, ale ale jeszcze nie teraz. ja Niestety chcę nie mamy jak dopłacić zagrać. do kosztu Worda, więc Tak, Israel musi zostać na później. ja chcę zagrać Familiar Preordain. To jest ryzykowne, bo nie mamy landów, ale Preordain jest po to, żeby znaleźć landy. No okej, jakby jest to do zaakceptowania. Znaleźliśmy landa. Pytania, czy my chcemy tego Seagate'a? Ja szczerze nie chcę, ale landa chcę. Na razie działa zasada typu zawsze mają. Tak, tutaj Kingente jak ja pisze, że nie wie po co pisze, nawet jak już skomentuje, to jest 10 sekund po. No prawdopodobnie coś takiego. Jest ustawione drobne opóźnienie plus naturalne opóźnienie streama, więc pewnie trochę mamy obsuwę. No powiem szczerze, bardzo nie chciałem zobaczyć tej karty, ale mamy rozwiązanie. Tylko pytanie, czy gramy wokół Snafauta, czy nie gramy wokół Snafauta? Bo jeżeli gramy wokół Snafauta, Pytanie, czy może mieć drugiego na ręce, jak jednego już zagrał. Zobaczył 17 kart z deku. nie, no moim zdaniem po prostu trzeba grać jakby nie miał i tyle. W sensie trochę innej opcji nie widzę. Musimy generować value. I zamiast Ephemerate zagram Mancera w Snapa i zagram od razu Ephemerate'a, cofnę Preordaina. Tak, dostaliśmy pytanie, czemu przed Preordainem zagrałeś Familiara? Czy nie lepiej by było w takim razie zagrywać Preordaina najpierw w poprzedniej turze? Nie, wytłumaczę dlaczego. Ponieważ Familiar został zagrany po to, żeby nasz przeciwnik zagrał tego Snafauta przed resolvem Preordaina, żebyśmy mieli więcej informacji, co chcemy zrobić dalej.
Jakby to brzmi dość to nie brzmi dość tak No nie jest to normalnie, intuicyjne, tak, tak, ale ale it is what it is. jeżeli ten Snuffout miał lecieć, to i tak by poleciał w Familiara, i tak by poleciał w Familiara. Ja chyba wciąż nie chcę grać Destroy Evil, szczerze mówiąc. Wciąż nie widzę sensu. Czyli co, plan gainowanie życia na razie. Tak, Live Gaining Station. Chancery jest bardzo dobrym draw. Ja zagram bottom top. Zrobię tak. Mm, Tylko pytania, czy ja chcę. Bo mamy teraz dwie opcje. Albo mieć to gdzieś, albo zagrać Snap Fatefula, odtapować 2 Chancery i zagrać Destroy Evil w Terrora. Czy to jest dobre? Pytanie, No czy się nie nie wiem. spotkasz jeszcze z kolejnym Spellpierce'em? Będzie trochę smutna żaba. Więc ja uważam, że po prostu oddamy turę. Nie ma co ryzykować. Jest to matchup raczej bardzo ciężki, jeśli oponent ma wszystko. A na razie widzimy, że oponent ma dosłownie wszystko. Więc no będzie ciężko. Nie chcę być pesymistyczny, ale na razie nie widzę opcji na wygraną. Chyba że jestem drugim wcieleniem Jezusa i dobiorę dobrą kartę. To nie jest dobra karta. Myślę, że muszę oddać turę po prostu. Nie gram teraz Destroy Villa, bo chcę, żeby... Bo jeśli on ma counterspellę, to chcę, żeby on zagrał w to w swojej turze. I zagramy Destroy Evila przed blokami. Żeby się dowiedzieć, czy trzeba jump blokować. Tak. Dobra. Teraz pytanie, czy on na mnie gra fanksy? No, to W będzie pierwszej grze trochę dziwne. pokazał, ale nie powinien chyba Nie tą powinien po sideboardki sajdzie. zostawiać. Absolutnie nie. Po co on to robi? Nie wiem po co, Tego nikt ale nie wie. jakby ja to zaakceptuję. Okej. Zmilował Brainstorma i Loriena. No, Mancer dobry. Tyle mam do powiedzenia. Mancer dobry, ryba dobra. Czy Lorien dobry? No, jakby do zaakceptowania. Potencjalnie może coś zrobić nawet. Tak, jakby. Zobaczymy, co zrobi nasz przeciwnik. No ja w tym przypadku muszę ryzykować. Tak, niestety nie mamy zbyt wielu opcji, za mało kart na ręce. Hand limit nie był wtedy problemem. Oponent po zagraniu tego Snufouta miał 6 kart na ręce, więc z Snufoutem miałby 7. Okej. Tak trochę dziwna kolejność tych speli, które rzuca oponent, Bardzo. ale cóż. Jakby I have no idea what's going on. Mamy odpowiedź na removal lub counterspell. Mnie to cieszy. Mnie to bardzo nie cieszy. Ale Murmuring Mystic dobry, jakby nie patrzeć. Dobra, jest to na pewno time for evoke. Jeżeli coś mamy dobrać, to musimy teraz. Tak.
Nie za bardzo chcę to dobierać, ale jakby I guess it is what it is. Pu. Hmm. No, nasz oponent jest po prostu lepszym graczem i tyle. Jakby No, dobierać patrzę. też trzeba umieć niestety. Tak, dobierać też trzeba umieć. No, No niestety nic, GG. GG. ale cały czas jest szansa na 4-1. Lecimy do Tak. drugiego meczu. 0,5 core activated. Czy mogłem zrobić jakieś zagranie lepiej w tym meczu? Nie wiem. In the hindsight w pierwszej grze mogłeś wziąć to Deep Analysis, ale nie wiedziałeś co dobierzesz. Tak, jakby no tego One-Landera kipnę. Jakby ten One-Lander jest dobry. 2 O, preordainy, dużo szans na dobieranie i Kuldota pierwsza pierwsza tego wieczoru. kuldota. Fajnie. Dołączył do nas Plains? Franek, siemanko. Eee, Jest Azorius Chancery. Pytanie, czy to wystarczy? powiem ci, że tak. Moim zdaniem chyba tak, ale nie jestem pewien. Ostatnio niestety Kuldota trochę przyspieszyła po Duskmornie z nowymi małpami, zabawkami. Stała się odrobinkę szybsza. To niedobrze. Plus wiesz jak to jest z tymi modogrinderami. Oni zawsze Zawsze mają mają, Bushwalkera w zawsze trzeciej i Fireblasta w mają. czwartej. Zawsze mają, no. E, No, wciąż Preordain Gaming. Szukamy się po Snapa. Nie jest to Snap. To też nie jest Snap. I myślę, że odrzucimy wyspę. No nie wygląda to dość obiecująco, powiem. Jesteśmy potencjalnie na 7. Tak? Tak. Dobrze policzyłem? Na 7, no. Coś takiego. Dostaliśmy pytanie, jak wygląda matchup Famsów z Kuldotą. Dobrze, dopóki mamy coś. W tym przypadku nic nie mamy, więc niezbyt dobrze. Fatefula nie gram, bo jakby muszę być do przodu z kartami, a jak zagram Fatefula, to siebie zacznę opóźniać. No, I guess we'll take it. Jesteśmy na wirtualnych 5. On będzie miał Tak. teraz 4 karty w ręce. I 2 many. Tak, misnął land dropa w trzeciej, więc można chyba założyć, że te Coś 3 ma. karty, które miał do tej pory, to jednak było paliwo. No musimy tutaj zablokować, bo nie mamy innej opcji. Czy przeciwnik ma 2 bolty? Chyba ma. Tak mi się wydaje. No, Albo ekwiwalent w tym przypadku. tak. No, tutaj nie ma co mówić, jakby wyrzucasz karty, które są wolne i wrzucasz karty typu szybkie. Tak, Ja na ostatnią wyrzucam chwilę. zawsze 2 Modern Age, 2 Deep Analizy i wrzucam 4 Hydro po prostu. Czy coś więcej możemy rzucić? Tak, możemy rzucić Negate zamiast Ghostly Flickera, bo on nie jest zbyt dobry w tym matchupie. Jest za wolny, za drogi. Nie potrzebujemy komba. Tak. Jest to bardzo dobra ręka, ale brakuje jednej kluczowej karty pod nazwą Azorius Chancery. Na całe szczęście będziesz miał opcję znalezienia duala UW z Lorien Revealed, więc Tak, już tam to białe źródło będzie. Szkoda tylko, że nie będzie pod snapa. to jest karta typu do hydroblastowania, szczególnie jak to jest Goblin Guide. Tak, Jeśli bez by to nie drawbacku. był, tak, jeśli by to nie był Goblin Guide, no to jakby można się zastanowić. Ja w tym przypadku Islanda znajdę. No,
bo dobra, masz barency, więc to całkiem Czyli sporo rozumiem, że zmienia. możesz przesajklować po Basic Plainsa i taki jest po prostu plan na następną turę. Tak, tak. Taki jest plan i będziemy się trzymali tego planu. Ja chyba zrobię yield po prostu. Reckless Lucky. No, jakby okej. Nie mam za dużo do powiedzenia. Na szczęście tylko jedno obrażenie, a nie Basic dwa jak Tomb Plains. Raider. Tak, jakby. em, Szczerze, ja zrobię tak. Powiem dlaczego. Chcę zagrać 2 familiarów i w następny zagrać Loriana Hardcast. Miejmy nadzieję, że Czy oponent nie będzie miał 2 boltów. tak, czy to mi się uda? Nie wiem, zobaczymy. Raczej nie, ale na to liczę. Reckless Lucky. Drugi. No spoko. Czyli wiemy, że ma 2, z czego 1 na ręce, czyli 3 niewiadome karty. Chain Lightning. Ok. Acceptable. Nadal jest opcja zagrania Loriana po snapie. Tak. Mm, no kurde. E, Nie no, wciąż jakby gram chyba Snapa w Lucky. Nie jest to sytuacja typu Dark Ritual, ale jest to sytuacja typu Rite of Flame. I dobierzemy 3. O, to są dobre Jest draw. snap, jest Azorius Chancery, jest Muldrifter z Faithfulem, jest praktycznie wszystko, czego potrzeba. Tak, to były chyba 3 najlepsze drawy, które mogłem sobie wyobrazić. Czyli zdarza się, że nie tylko oponenci mają. Tak, tak. Kuldota. Wygląda jak Kuldota. O nie! Raised. Uuu. Razy dobre. No i Dawno nie zaczęły się widziałem, żeby ktoś kłopoty. tym grał. Dawno nie widziałem, żeby ktoś tym grał. A czy ja wiem, że kłopoty? Nie wiem, raczej nie. Moim zdaniem aż tak źle nie jest, jakby. Och, na pewno nie jest tragicznie, Tak. ale czy chcesz teraz snapować, czy wolisz właśnie zostawić tego snapa na Muldriftera, żeby go ziwołkować może w następnej turze? Mm, Masz rację, no. 15 życia to chyba całkiem sporo na tym etapie gry na Kuldota. Tak, na pewno nie ma co się spieszyć. Jakby to on powinien się spieszyć, a nie my. Plus zawsze zostaje ci opcja zagrania tego snapa jednak w jego turze na instant speedzie, jeżeli będzie to taka sytuacja Tak. Czy zawsze istotna. mają? Najwidoczniej. Ale 4 obrażenia to do zaakceptowania. Można to przyjąć. To nie są jakieś ogromne ilości obrażeń. Dołączył do nas też Sodek, siemanko. Cześć Sodek. O kurde, cześć. Dobra. To ja bym zagrał Snap w Reckless Lucky, bo czemu nie? W Bushwhackera raczej nie zagram. Chyba, Lepiej że nie dawać jestem. mu takiej Tak, opcji. chyba, I że jestem hardcast crazy. Muldriftera. Tak, tak. Nie chciałem zagrać ze Snapem, Okej. bo wtedy Czyli jestem. przygotowujesz się do większych bloków po prostu. Tak, wtedy jestem -1 mana. No i ostatecznie dobraliśmy 4 snapy. Moim zdaniem dobry wynik. 4 snapy w 19 kartach. Jest ok. W następnej turze myślę, że plan jest dość prostoliniowy, czyli Mystic i trzymamy snapa. Czy ja chcę blokować rybą? Oczywiście, że nie. Po co? Oponent staknął na 2 landach, to co prawda na 9 życiach, ale nie za Tak, bardzo macie jak zabić. Ten Hydroblast to na pewno świetny draw. teraz już na pewno myślę, że po jabłkach. Teraz można siedzieć i się patrzeć.
No, to jest ok. Czy wiemy o jakichś kartach w jego ręce? Nie przypominam sobie szczerze. Na pewno wiem, że zblokuję w następujący sposób. Chyba po prostu tak. O. No i spodziewamy się pewnie jakichś sztuczek. Tak, typu 2 Galvanic Blasty albo coś. O, miał Rejza. Kolejnego Rejza, który niewiele tu robi już w tej sytuacji. Na szczęście jestem wcieleniem Jezusa Chrystusa i dobrałem Hydro, bo jakbym nie dobrał Hydro, to byłoby ciężko. No, zawsze mógłbyś coś zesnapować. Tak, modo nie działa, Tak, bo trzeba modo premium. modo się trochę ścięło. Ale jesteśmy z powrotem, więc W sumie skontrolowałem to tylko po to, żeby mój drifter nie umarł, ale udało się wygrać, więc tak, jest ok. oponent poddał. No, już nie miał tutaj chyba zbyt wiele do szukania, już ustabilizowało się grę. Tak, tak, jakby jest to. Była to raczej wygrana. No i teraz pytanie. On się zmulił do 6. My mamy rękę typu dostaje po tyłku od rejzów, ale mamy dużo takich zagrań typu one dropy, two dropy. Myślę, że to jest keepable. Jakby. Liczymy na to, że ten Hydroblast nas uratuje przed early naporem. Tak, jakby moim zdaniem jest to karta typu dobra. No nie jest to dobry draw, jakby. No niestety. Wolelibyśmy Basic Islanda chyba w tej sytuacji. No, Basic Island to super banger. Ale zagramy Preordaina zawsze, więc zobaczymy. Może teraz wyspę dobierzemy. Nie, to ja wciąż zagram Preordaina. O, dobraliśmy wyspę. Wyspa dobra, jakby nie patrzeć. Tak, nie wystawiamy się na Rejza. Lepsze Azorius Chancery na pewno będzie. Tak, tak. Co on mi zagra? Nie wygląda to najgorzej. Nie zagrał nic na tu dropie, czyli ma pewnie rękę pełną palenia. Ale To samo chyba palenie dobrze. nie wygrywa w tym meczapie. Tak. Zobacz, że też ma 4 karty na ręce już Tak. i jeszcze Landa nie grał. Więc to daje nam nadzieję na to, że to jest land. No i to był land. Voldaren Epicure acceptable. Nie najlepiej, ale też nie najgorzej. Zgadza się. Ja jestem teraz na 13 i ma 2 karty na ręce. To mnie super cieszy. Czy ja gram Hydroblasta w cokolwiek oprócz Bushwhackera albo Raiza? Nie. O, no i To jest cześć. bardzo ciekawa karta w tym momencie. Tak, najpierw chciałem cofnąć Islanda i wywalić Islanda, ale teraz wiem, co wywalę. Czy on mi zagra Galvanic Blasta w to? Nie. Tak, no ma już odpalonego Metalcrafta przez 2 Great Furnace i 2 Blood Tokeny, więc Galvanic No kusi, jest powiem opcją. ci. Powiem ci, że kusi to Została mu stąd jedna trafić. karta na ręce. No jeżeli jest to Raze, no to Dobry gracz. tak, to dobry gracz. Drugi blast. Let's Drugi go. Galvanic. No dobra, no to wirtualne 9 w górę właśnie zaliczyliśmy. Tak. Oponent top dekuje. 9 w górę, dobra. Okej. No to był bardzo dobry top deck, ale na No. szczęście w Chain Lightninga. Gorzej by było jakby poszło w Kuldotę Albo w Raiza. albo w Raze'a. Ale w tej sytuacji mamy sporą szansę na ustabilizowanie na pewno. No, ja myślę, że gram Mystika na pewno. Nie masz many na... Tak, no ze snapem musisz. Tak, tak. W sensie. Okej. Czyli dajesz Tak, mu no. retrigger ETB, Ale ale za to być... mam Mystika. Okej. Jakby.
Zobacz na naszą rękę i pomyśl, co musimy Tak. dobrać. Moim zdaniem odpowiedź jest dość oczywista. Musimy dobrać jakąkolwiek kritę. Jakikolwiek draw by się przydał. Na pewno Tak, Muldrifter byłby dobry z tymi snapami. okej. No, Jest Raze. no i właśnie dlatego zagrałem Mystika, bo później bym go nie zagrał. Oponent stopdekował Kuldotę w Raze'a. Lepiej się Dobry chyba nie gracz. dało. No, skillowy gracz. No nic, ale mamy opcję zasnapowania tokenów i blokowania naszymi tokenami, więc Tak, tak. Tutaj mamy gramy. jeszcze nadzieję na spokojnie, żeby coś tam pograć. Tak, tutaj gramy flatplane i siedzimy, odpoczywamy. Zobaczymy, co tam oponent. Kolejny synthesizer. Czy kolejny synthesizer dobry? Zależy w co. Tak, jeżeli ma Jak z landa w drugiego Raze'a? Bushwhackera, Na ręce jest Epikur, więc nie boimy to nie się. mamy tak, więc znamy dokładnie naszą sytuację. Zaatakuje wszystkim. Dobry gracz. No to trzeba trochę poczyścić tego boardu. Tak, tak. Myślę, że dostaniemy za jeden, bo drugiego snapa nie zagram. Można było też dla Hecy odtopować jego landy, żeby odblokował synta. Nie wydaje ci się, że trochę ryzykownym było nie blokować dwóch goblinów, kiedy goblin grenady mogą być Tak, w jego tak, tutaj deku? masz rację. Ale ja nie blokowałem Goblina przez to, że ja chciałem się pozbyć Epikura i w razie czego zesnapować tego Goblina, co Okej. nie? Więc to było moje takie uzasadnienie. No na pewno nie da się zagrać wokół wszystkiego. Wybrałeś po prostu taką linię, ona też na pewno ma sens. Tak, W zastanawiam szczególności, się, że nie zobaczyliśmy jeszcze żadnego goblin grenada. czy hydroblastowanie synta teraz jest dobre. Jak ma 0 Jeżeli kart na wyjdzie z tego ręce, bolt, to niedobrze. token Więc samuraja też możesz zesnapować, jeżeli go poświęci. tak, tak. Okej, zrobił samuraja, czyli dobrą landę. Nie dobrą landę, okej. To sytuacja jest dobra. Średnia. Tak, przydałoby się trochę mniej landów, trochę więcej rzeczy, które coś robią jednak. Zdecydowanie. Muldrifter byłby dobry. Co jeszcze? Co jeszcze byłoby dobre? Deep Analysis by było niezłe. Czy Małpa Block Janusz. Opportunist jest wart Hydroblasta? Tak. Moim zdaniem tak. Archeomancer dobra karta. Muldrifter dobra karta. Fateful dobra karta. Tylko samurajem zaatakował. Czy to double block? No, to ja zrobię turn off, zrobię double block. I jakby chciał zagrać. Galvanika w Murmuring Mystica to snap wtedy pewnie, nie? Tak, tak. Dobry gracz, no. No, No to samo. jakby Ensar przypadek. O, poddał. spodziewane. Wydaje mi się, że Spodziewane. trochę za szybko poddał, ale Oj, za no, szybko, oj, za oj, szybko. zdecydowanie za szybko poddał. Ale cóż, mamy Byśmy się 1-1 za jeszcze- darmo. Myślę, że zrobimy sobie teraz krótką przerwę i Tak, za parę króciutka minut przerwa. wrócimy na rundę trzecią. Do Tak, zobaczenia. I witam wszystkich po przerwie. Jesteśmy 1-1. Po pechowym rozpoczęciu na Terrora udało się odrobić na Kuldotę. No i co? Lecimy dalej. Mecz trzeci. lecim. Niestety dobry gracz na terrorze zepsuł nam 5-0, więc możemy się tylko teraz ucieszyć z wyniku 4-1. Ale 4-1 to
To jest akceptowalny wynik. To jakbyśmy grali o 5-0, tylko się poddajemy za 3 chesty. I co? Dobra, to jest dobra ręka, więc skip. Nie wiem na co, więc Mamy trochę blind draw, pick. mamy familiara, jest faithful, prawdopodobnie gardensy, ale może to być też O gli. Boże. Jest to matchup typu 50 minut. Bardziej bym się ucieszył, Glee. jeśli to jest z Glee. Na 99% myślę, że możemy już powiedzieć, że to gli. Dobry, dobry rumble. Eee, To co? Chyba Slam Familiar. Jakby muszę korzystać z przewagi. Deck raczej nie Czy jest może znany z teraz gęstości wygrać? remowalu, więc myślę, że dosyć bezpiecznie można zagrać tego familiara. Tak. Jeszcze nie zaprezentował komba, ale jest już Broodscale, więc chyba trzeba grać Jest wokół już tego i trzymać Broodscale. tego snapa. Zaraz muszę policzyć. Więc ma 4 many. Do skąpienia się potrzebuje 3 many, więc on mógł się skąpić w poprzedniej turze. Jeśli miałby to. Dlatego ja chyba po prostu zagram. Po prostu zagram chyba Modern Age. Bo Fightful nie jest dobry, bądźmy szczerzy. Tak, no nasz Jest to chyba oponent pierwsza karta do wywalenia. tak, ma infinite combo, więc nie ma znaczenia nasz life total. O, to jest bardzo dobra karta. I tutaj zagramy Chancery, podnosząc wyspę i jak to niektórzy mówią, siedzimy na dupie i czekamy. Tak, Prohibit też nam umożliwia granie wokół Tamiyo z safekeeping, po prostu możemy skontrować gli, nie musimy snapować Broodscale'a. Wiem, co on planuje, więc ja nie To jest blokuję. prawdopodobnie poświęcenie Shambling Gasta, więc blok oczywiście nie ma większego... Plus też adapt, co tak, nie? poza tym adapt z Broodscale'a, więc blok tutaj no, nie jest dobrym rozwiązaniem. Mm. Fateful do wyrzucenia. Tutaj ja bym zagrał po prostu Seagate'a. Drugi familiar jest szczerze dobry. Jakby. No, drugi familiar jest super dobry. Nie jest to co prawda combo ze snapem, ale na Tak, pewno teraz muszę pomaga. się zastanowić. Ja chyba zasnapuję Broadscale'a. Odtapuję, zagram Mancera. Adapt spoko. Mi to trochę rybka. Zasnapuję Broadscale'a, zagram Mancera, cofnę snapa. Jest ok. Ephemerate byśmy chcieli bardzo dobrać, ale jak nie dobierzemy, to też nie stanie się nic złego. Tak, Myślę, mamy że manę na odpowiedź, więc tak, tak. Jak zagra jakiś draw spell, to myślę, że ok. raczej nie kontrujemy draw Po prostu spelli, musimy raczej, dojść do takiego momentu, gdzie tak, raczej trzymamy manę na combo. tak. Chyba, że mamy po prostu już tyle źródeł value, że możemy sobie na to pozwolić. O. Mamy nowych 2 gości, siemanko. Witamy w Dojo, Iwan Cześć. aktualnie jest 1-1, gramy teraz na Glee Kurde, i no to wygląda to jest. całkiem dobrze. Tak, to jest bardzo dobra karta moim zdaniem. I ja zagram Familiara i zagram w Snap Seagate'a, ponieważ matematyczny. Albo nie, Boże, co ja robię? Ryba na ewołku i gramy Snapa w rybę. Zapomniałem, że taka interakcja istnieje. To też nam pozwoli trzymać dalej manę otwartą, Tak. jeżeli tylko ten snap zrezolwuje. No
Myślę, że powinien. Powinien. Co prawda grywają snafauty w mainie, ale raczej jest to karta Tak. siedząca w sideboardzie częściej. Tutaj zagramy dla Max Value Muldriftera jeszcze raz. I zobaczymy, co dobierzemy. Jest ok, moim zdaniem. Źle nie jest. Zagramy jeszcze raz snapa. I myślę, że nadszedł czas na mur. Czy ja grałem landa? Nie, ja nie grałem Nie. landa. Jest 5. tura, powinieneś mieć opcję zagrania landa. Tak, więc zrobimy o tak. I teraz zagram Mystika. I myślę, że nawet mogę zaatakować za 1. Powoli przechodzimy już do planu agro. Tak, plan szybko i w prawo zazwyczaj działa, ale zobaczymy. Na razie nie jest kolorowo, ale jest ok. Jakby musimy po prostu uważać, co robimy i tyle. Incinerators Insight. No ma dużo many i dużo kart. Potencjalnie może się przebić przez tę pojedynczą kontrę. Tak. Musi mieć idealne 4 karty, żeby mnie zabić. Skóra się śmieje, że atak oraklem to szybko i w prawo. No w tym deku jest to szybko i w prawo. Jakby nie patrzeć, no. Czy Mesmeric Fiend, to no ja chyba muszę kontrować, jakby. Ja nie chcę widzieć tej karty ani w stole, ani nigdzie. Niestety się narażam teraz na to, że przegrywam, Co jest ale niestety bardzo zobaczymy. prawdopodobne. Tak. Biorąc pod uwagę, że dobrał prawie pół deku. A może na skillu. Okej. Jest Broadscale. Jest No Glee. i jest Glee. I Pytania, jedziemy. czy ma... Jak mnie zabić? No niestety Niestety ma. ma. Dobra, czy robimy dla widza szybki skup, czy poczekamy, aż się wyklika? Myślę, że mamy dostatecznie wolny deck, żeby pozwolić mu jednak na otrzymanie tego free wina, Tak, którego i niech tak już ma w poklika garści. sobie. Hm. Na razie zobaczę, co tam mi wysłali. Pytanie, czy to jednak nie był błąd, że nie zostawiłeś sobie snapa, przynajmniej poza tym prohibitem jednym. E, no to był błąd. W sensie ja szukałem jedną z 3 kart. Był to albo Flicker, albo Ephemerate, albo Ephemerate. I jakby nie znalazłem te 3 karty, więc wstawiłem, że nic nie ma, ale no, zawsze mają, co mam powiedzieć. To akurat był mój pant. No, przy dobraniu jednak połowy deku należało się liczyć z tym, że ma wraz z ochroną combo. Tak, na szczęście nie gramy jakiegoś dużego turnieju, więc można robić błędy. Przynajmniej ja się staram nie robić, ale niektóre zagrania po prostu są dość ryzykowne. O i zobaczcie, na czubie był kolejny snap. No, nie zobaczyłbym ani flickera, ani nic. A co robimy? Wrzucamy na pewno 2 negaty. Ja się zastanawiam szczerze, czy Destroy Evil jest dobry. Nigdy go nie wrzucałem. Wiesz, ciężko jest złapać oponenta na tym, żeby nie miał many na rozpoczęcie komba, czyli miał jakiegoś Eldrazi Spawna na rozpoczęcie komba dodatkowego, więc wyłapanie okienka, żeby Destroy Evil faktycznie niszczyło to Glee i zapobieżenie kombu
No różnie z tym bywa. Bardziej mi chodziło o to, że jeśli on chce zabić mnie atakiem, to ja po prostu zniszczę tego. Ale masz rację, to nie ma sensu. Jakby, No to masz snapa wtedy też do tego, nie? tak, remove Soul ma sens na przykład. E, Ja chyba w ogóle wszystkie wyrzucę. Czyli Modern Wrzucimy. Age AD Analysis wypadły. Tak, tak. Nie, to bez sensu. Co ja robię? Przecież ja mówiłem wcześniej, że Fatfulle są bez sensu, więc Tak, nasz live to wszystkie do nie wyrzucenia gra aż takiej dużej roli. i Modern Age 1 do wyrzucenia. I to zostawiamy. Teraz jest OK. Czy to jest dobra ręka? Są kontry, jest card selection, jest familiar. Tak, to jest dobra ręka. Czyli co? Preordainem szukamy białego źródła Tak, i lecimy. przy tym przypadku jakiegokolwiek białego źródła. Każde białe źródło jest dobre. Nie ma, no to nie ma. Nie ma. Jak nie ma, to nie To ma. szukamy dalej. Szukamy dalej. Dobra, czyli to jest Golgari Gli, ok. Bombaj pisze, że Ronaldo właśnie strzelił z przewrotki na 5-0 w meczu z Polską, o jest Plains. Więc no cóż, nie my, ale reprezentacja Polski zrobiła 0-5. No, ale przynajmniej nie zdropowała, to już plus. Ten Dures coś robi? I taki nie? No Zależy. wyciągnie jedną z kontr, pytanie którą. No Prohibit jest na pewno szerszą kontrą na ten deck, kontruje i Broodscale'a i Glee. Tak, tutaj zagramy Seagate'a, bo chcemy jak najwięcej kart zobaczyć. Mm, Chyba aż Barency wezmę. Jakby zagram Mortuary Mire. Bo trochę nie widzę sensu brać familiara kolejnego. Zagrał Broadscale'a, okej. Pytanie, czy to będzie już combo w następnej. No mamy odpowiedzi na combo w następnej, więc aż tak źle nie jest. No, bardziej bym chciał, żeby Mancer był e, trochę później, ale czy ja coś chcę zrobić? Nie. Możemy zagrać. Zastanawiam się. Ojej. Może zagrać Mancera na pałę i liczyć na to, że nic nie ma. Czy to jest dobre? Jak nie zagramy go, to trzymamy kontrę i to nas opóźnia strasznie. Myślę, No że to sobie aż tak się spieszy też w tym meczapie. no właśnie tak. Mi się spieszy, bo ja chcę jak najwięcej kart dobrać i jak najwięcej po prostu kontrolować grę. Więc moim zdaniem ja chcę po prostu zagrać Mancerę, nieważne co się stanie. I wziąć Prohibita albo Preordaina. W tym przypadku myślę, że Preordain nawet lepszy. No to liczymy, że oponent nie ma komba. Tak, w sensie samo Gli, okej. Gli z tym, jak to się nazywa? Z Nate Blade'em trochę gorzej. Tak, tak. Mesmeric Fiend też słaby, co nie? Zagrał Rumble, nie znalazł. Wziął Swampa, okej. No teraz może mieć idealne dwie karty, żeby się skąpić. Czy jest na to szansa? Nie wiem. Czy weźmie Negate'a? Raczej Powinien. nie wziął. Jordaina. Czyli Czyli prawdopodobnie ma jakiś sposób na ochronienie się. Albo ma po prostu kolejne przypatrzenie ręki. tak też można. Nikt nie zabrania. Eee, No, trochę słabiutko to wygląda, jakby nie patrzeć. Przynajmniej wziął Mystika, a nie Negate'a. To już coś dobrego. To jest całkiem niezły top deck, na pewno. Ja to zagram i zegzailuję mu
Oto, Eviscerators Insight. Tak, Eviscerator's Insight może być zagrany z flashbacka, więc trochę mniej value potencjalnie. Teraz siedzimy i patrzymy na niego. No to negate rzucamy, bo on wie o tym negate'cie. Więc moim zdaniem to, że on ma 2 karty na ręce, to sprawia, że będzie miał jak najmniej dobrych kart. I akurat nam się udało. Ryba? Ryba nie. To niedobrze trochę. Trzeba dobrać jakikolwiek draw spell. Liczę na to, że oponent nie będzie miał komba z top decku. A Noż kombo z top decku. zawsze mają dobry gracz. No to- jest Champ Blockins. O kurde. I jeszcze dobrał Insighta, no. Chami prostak. Ajajaj. Ciężko będzie to wygrać, bardzo ciężko. No. Nie. On właśnie z czuba dobrał idealne 3 karty, żeby wygrać. O Boże. No to GG Hard, no. GG Hard. Przeciwnik miał więcej skilla niż my. No niestety. Aj. Powiem wam tyle, że czasami pomimo tego, że deck jest dobry, to przeciwnicy są lepsi. Taka jest prawda. Czy to się zdarza dość często? Chyba tak. Dlatego coraz częściej mi się odechciewa grać ligi. No, Famsy nie są zbyt dobrze spozycjonowane na aktualną metę. Czacza blisko, Tak. szczerze blisko było, tylko dobraliśmy tymi familiarsami. Może rzeczywiście można było Prismatic Strandsy, tylko gdyby ta deep analiza doszła, która mogła być Strandsami, to też by trochę inaczej wyglądało. No, to prawda. Myślę, kurde, szczerze, no w tej sytuacji, w której byliśmy, zamiast tego Plainsa, to jakbym dobrał cokolwiek, Przynajmniej była szansa to walki. dobiera. Tak, to by była przynajmniej szansa, a tej szansy po prostu nie było. Trafiliśmy na gracza Robocopem TG. I ręka taka Taka niezbyt okej. zachęcająca. W sensie, no ale mamy 2 prohibity, co nie? Ale myślę, że wciąż Mulligan. No to jest To okej. wygląda dużo lepiej. Tak. Bardzo bym chciał całą 7 zostawić, ale nie, niestety. Archamancer na bottom, bo jest to karta typu droga. Tak, zdecydowanie late game, więc musimy coś zrobić wcześniej. Ej. Ja oddam turę, bo chcę w następnej zagrać Fateful Preordain. Czy zawsze Recyklujemy aż mają? Barensy po Plainsa, rozumiem. Tak. Dobra, to jest chyba po raz pierwszy w moim życiu, kiedy Delver się nie flipnął w pierwszej bez Nie niczego. było Lucky Flipa. Nie było. Po Plainsa, okej. No, chyba Fateful i Preordain. I zobaczymy, co się stanie. Ten matchup jest dość ciężki, moim zdaniem. Jeśli to jest to, o czym myślę, no właśnie z tego powodu. Że ma dużo counterspelli i zazwyczaj gracze tych talii nie grają zbyt dobrze, po prostu dobrze dobierają i mają wszystko na wszystko. No ale na szczęście, jeżeli chodzi o card selection, mamy jeszcze Seagate Oracla, więc Tak. I Ephemerate też. tak. No, dobra. Okej. Czyli zmilował counterspella, ale przywrócił Delvera.
Jest to do zaakceptowania. Hmm. No, chyba gramy Seagate'a. Tak mi się wydaje, że trzeba go zagrać. Innej opcji raczej nie ma i nie będzie. Coś trzeba znaleźć do grania. Tak. Jak skontruję, to mamy Mortuary Mire. Czy ryba jest dobra? Ryba jest dobra. Hm. Wydaje się być całkiem nie najgorsza. Szczególnie z tym Frantic efemerentem. Inventory! Wow. Ale Crazel. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Aha, okej. Co? Pierwszy terror. No, Serpent, podobnie. Ale zagrał Contaminated Aquifer, więc to mnie trochę zdziwiło. Czyli wersja UB. Mhm. Ajajaj. No, ja bardzo chcę zagrać tego Ephemerate'a w Seagate'a, Szukamy nawet dalej. jeśli dostanę Snafauta. Padło pytanie, opinia o Circle of Protection Blue. Dobre. Niektóre listy grają podobno, a ty nie. Nie mam nic przeciwko. Grałem kiedyś. To nie jest tak, że nigdy nie grałem tą kartą. No, Snap Serpenta. Czy Landę graliśmy? Nie, nie graliśmy. Dobrze, to zcyklujemy Loriana po Islanda i zagramy Famsa. I niech się dzieje wola nieba. Następnej w Mamy w najlepszym... Upkeepie Ephemerate'a, prawdopodobnie w Seagate'a, jak zakładam. Tak, Muldrifter. tak, zdecydowanie. Ryba dobra. Chyba że znajdziemy... Flicker jest dobry i... Cycling Dragon Wings. Okej, jakby trochę ok. Jest mi trochę obojętnie chyba, jeśli chodzi o to. No, w tym przypadku Chancery jest dobrą kartą. Myślę, że najpierw ryba. No, jest to więcej draw na następne tury na pewno. No, jest całkiem dobrze, powiem szczerze. Nie jest jakoś ultra tragicznie. Na pewno ja zrobię tak, że zblokuję tego Insective Aberration. Właśnie chciałem powiedzieć, że zblokuję Muldrifterem, ale najwidoczniej nie zblokuję Muldrifterem. Tak, Sleep of the Dead ostatnio też dosyć popularny z sideboardu. W mainie również opcja escape'u. Spory napór ze strony oponenta. Tak. No, trzeba trochę pogainować życie i coś znaleźć. Coin Echoing True True. Fatefule? Wow. Nie widzę absolutnie sensu w tym playu. Jakby zero. Bardzo, bardzo agresywne zagranie. Dosłownie dobieram snapa i wygrywam, ale nie dobiorę oczywiście, ale Oponent z landem może zagrać escape'a ze sleepa 2 razy. Więc będzie trochę ciężko blokować. mm,
W locie ma 9 obrażeń, więc Dobra. musiałbyś wejść na 10 życia. Nie, ja już wymyśliłem. Eee, I oddam turę. Okej, czyli plan jest taki, żeby jednak stamp blokować. Tak. No i mamy też prohibita, co nie? W Więc jedno, w jedno Sleep of the Dead może pójść. to 2 na razie nie zagra. Potrzebuję jeszcze jednego ląda. Tak. Ciekaw jestem, po co jest ten czarny splash. Tutaj padły sugestie, że to może być po Funksy splash. Pytanie, czy to jest jakiś removal, może z sideboardu jakiś removal. Albo szlachcic też jest dobry. Mógłby to być monarcha. Jest land. Czyli potencjalnie Sleep of the Dead 2 razy. Wciąż żyje. No. Tak, sneaky snackery też mogłyby być. Chociaż 20 kart, brak żadnego. Ma jedną kartę na ręce, a moja następna tura jest naprawdę bardzo dobra. Gram Fateful Modern Age. Czy ja to kontruję? Tak. No to jeszcze raz chyba to wychodzi. To Echoing Truth Banger. Okej. Przybył do Trochę nas Zackmaster 1, 2, 3, 4. Siemanko. wciąż nie widzę sensu w tym zagraniu. Mhm. Ech. Dobra. Fateful. Cóż, Fateful. miejmy nadzieję, że Modern Age coś znajdzie. Nie, on na pewno coś znajdzie, tylko bo ja chyba Tylko co? położę tego Seagate'a na czuba. Oponent może zagrać Sleep of the Dead z grobu jeszcze jeden raz, bo nie będzie miał na koszt escape'a już później. My możemy snapa dobrać. Albo Remove Soul'a. Remove Soul dobry? Czy nie lepiej Muldish na następną turę i No przetam właśnie, blokować? no właśnie też mi się tak wydaje. Jest ok, chyba. Dwa counterspele zmielował. Git. To jest. Całkiem nieźle dla nas. Już 3 counterspele poszły. Tak, tylko pamiętaj, że teraz to jest paliwo dalej dla Escape from the Dead. Przepraszam, No, Sleep tego of the Dead. slipa. Tak, tak. Escape Sleep of the Dead. Mhm. Ok. Attach to that creature. Ok, dobra. Na szczęście nie mają haste'a. Tak. To by było już przesada, jakby mieli. To byłby problem. Chcesz stapować Seagate'a? Błagam. No, najgorzej. No myślę, że Chamblockins. Trzeba przeżyć jakoś. Tak, ale tragedii nie ma, jakby. Dobra, to preordain. No, 2 potom. No Przydałby się ten niedobrze. snap. Kiedyś Bardzo by się przydał. mama, no, jak już mówił Kusza, to snap by się przydał. No snap, no snap. No i niestety trochę giniemy w locie w tym momencie. 9 obrażeń.
No nie, no mam Muldriftera, więc Tak, jeżeli nie będzie miał żadnego paliwa do Sleep of the Dead, no to potencjalnie masz jeszcze Champ Block. tak, więc jeszcze jest nadzieja. Więc modlimy się o to, żeby 2 landy były na ręce. To niestety nie Albo są 2 2 landy w landy. grobie. Oj. No i chyba No leci ten ginę, Sleep tak? Muldriftera. No po Tak. jabłkach. Po jabłkach. Lorien. O, w Snapa. Bo... Oj, w Mancera, kurde. Dobra. No niestety. Tak, w sensie, no, bywa, co mam powiedzieć. Nic z tym nie zrobię. Dobra, Deck nie takie 5 pomogły. kart in. Jakie 5 kart chcę out? Na pewno chcę tak. Chyba ryba out. Ryba niezbyt dobra. Ryba taka średnia. Ja. No bolało to, że nie dobraliśmy żadnego. Nie to, że draw spella, tylko takiego w sumie katalizatora nie dobraliśmy, takiego tak Tak, zwanego. zabrakło opcji retriggerowania efektów ETB albo chociaż cofnięcia oponentowi Tak, czegoś. albo jakby Mystic przyszedł wcześniej, to byłoby też fajnie. Dobra, teraz można zaatakować dla widzów. Ręka trochę land heavy, ale preordain powinien wygładzić jakieś późniejsze drawy, no i jest Archaeomancer. Tak, jest potencjał. Oponent misnął land dropa. Nie, Nie to była jego misnął, to druga jego tura, druga przepraszam. tura. Tak. Tak. Po prostu nic nie zagrywa. Hmm. Słabe, dobre. I oddamy turę. Brainsturm. Trochę chcę dobrać familiara. Ta ręka bardzo chce zobaczyć familiara. Tak, dosyć drogie karty. Familiar by się przydał, żeby obniżyć ich jednak koszt i jakoś zchainować drawy. Tak, to na pewno. Ale IDK. Na razie nie jest źle. Chyba oponent siedzi z masą kontr na ręce. To fajnie. Co mam powiedzieć? No, Saszka rabotaju, no. Niestety. Saszka teraz nie rabotaju. No, ale mamy Loriana, więc do przeżycia moim Jeżeli zdaniem. zresolwuje, to To będzie powinno być fajnie. dobrze. Zobaczymy ile ma counterspelli. O, dobrze I mówiłaś, są jest te to sneaky sneaky snacker. snackery, tak. To tutaj No, chyba Lorien Revealed dobry. i Daj liczymy mi na to, że dobrać. się uda. Please. One time. Dasz mi dobrać, nie? Czy tak, czy nie? Czy będzie kontra? Czy A tak, jeżeli czy nie? kontra, to czy będzie spell pierce? No, płakałbym. Dobrze, let's go. Never Zresolwował. punished. Zresolwował. Cyclował Dragon Wings. What will I do now? What will I do now with this? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli serpent, 2 many wciąż. Jak coś, Iwan, bardzo wyłapuje twój mikrofon, twoje stukanie o puszkę. Tak, okej, to dobrze wiedzieć. To był testing. Testing E, udany. Testing udany, no. Ryba dobra, moim zdaniem. Ryba dobra. No, nie jest to ryba, więc preordain. Jeśli dobrze to pamiętam, to po niemiecku to Vorherbestimmen. Ale nie No to tego pamiętam. ci nie powiem. Szczerze chciałbym mieć te 2 karty na ręce.
Boże. No ja muszę chyba bottom top. I co, przyjmujemy na razie za 7, No tak? tak, no jakby ja muszę dobrać kartę, która cokolwiek robi. Czy Delver taki do skontrowania moim zdaniem. ASMR Pauper Dojo. Hopation. He played Dispel. What am I supposed to do now? No spoko. No, mogłeś negatować. Nie chcę, po co? Jakby Delver nie jest aż taki Nie, straszny. nie twierdzę, że to jest dobre rozwiązanie, ale mogłeś. Mogłem, no. To jest bardzo dobra karta. To jest karta typu super. A to jest karta jeszcze lepsza. Eee, Tylko trochę znowu brakuje draw. No czemu? Mamy Ephemerate i Snapa. Nie wiem, czy to Źle nie faktycznie jest. wystarczy. Seagate'a. Counterspell. I guess. Czyli co, rytuał. Tak, Rytuał negate i efemerytujemy i szukamy. tak, tak. O nie, jestem głupi. Oj, Dobra. puściłeś. Tak, puściłem, no. Ups. Ups, what am I supposed to do now? No dobra, trudno się mówi. E, o, mam nadzieję, że never punished. Mogę dobrać drugiego familiara, co nie? E, to wszystko na bottom. No nie, nie możesz. Mm, Pytanie, czy opcja niszczenia jest wystarczająca tych Dragon Wingsów. Mógłbyś potencjalnie pozwolić im zejść do grobu, a potem klerykiem je wyegzailować. Tylko do tego potrzebowałbyś pewnie Snapa albo Destroy Evil'a. tak, ale myślę, że ile ma? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Za dużo. Nie no, myślę, że wciąż trzeba. Czy trzeba? Ten czy gain życia nie będzie tutaj No tą właśnie, chyba lepszą gain opcją. życia lepszy. No, gain życia lepszy. O, dołączyli do nas Konrad i Hakamata. Siemanko, witamy. Tak. Iwan niestety dzisiaj raczej udowadnia, że familiary nie są zbyt dobre w tej mecie, No niestety, jakby. a droły nie pomagają. To wszystko na skillu trzeba wygrywać, więc już straciłem ten skill, już nie w tej formie jestem. Brainstorm. Już 2 counterspelle poszły sobie. Trzeci w postaci Dispela. Spell Piercy może wciąż mieć. Ale mamy Ephemerate nadchodzącego. Oj, nie jest źle, chyba. No, cholipka. Mamy Fermerate'a, miejmy nadzieję, że coś znajdzie. Byłoby fajnie. O, Snapito. Nie jest to dobre. O, drugi Snapito. Myślę, że musimy dobierać, więc ja zagram w Seagate'a. No Może coś trzeba to. znaleźć, bo klok oponenta jest całkiem mocny, nie za Tak, słaby. tak. No, let's cycle again. To już
Przynajmniej cantripuje. Tak. Cantripujemy w nieskończoność. Mancer dobry. O, No, Mystic potrafi Mystic dobry. stworzyć trochę champ blokerów na pewno. Mm, chyba trudno się mówi po prostu i nie zagram nic. Nie zagrywasz snapa, zostawiasz sobie manę negate'a albo snapa w ataku. Tak. Zobaczymy, czy flipnie. Nie flipnął. Dobra. Na razie za 8 we mnie. Potencjalnie za 13. Myślę, że można blokować. Co nam oponent na to odpowie? Nie cieszy mnie to, że dobraliśmy 4 snapy i 0 archomancerów. No, Franklin Inventory pierwsze to W sumie jednego. najdroższy i najgorszy cantrip świata. Tak. Yy, hmm. Cieszy to, że 2 counterspely już poszły, więc na jeden odpowiedź mam. Cryptic Serpent, ok. Nic z tym nie zrobię niestety. No, musi być cud. O, na przykład to jest taki cud. Taki To jest nie taki za mały cud. Tak, no ja muszę snapować Seagate'a, żeby generować jakąkolwiek wygodę tutaj. No, generujesz już teraz tokeny do champ blokowania, no i szukamy, kopiemy. No, też mam 11 HP, więc to nie jest za mało. O, cześć. Wezmę Jest snapa. i on. Brakuje co prawda familiara, ale wygląda na Nie to, że potrzebujemy. stabilizujesz trochę tę Tak. sytuację. Mamy tyle many, że możemy sobie pozwolić na takie zagrywanie. Ma jedną kartę na ręce. To pomaga. O, na czubie jest counter spell. Ajej, to niedobrze. To myślę, że cofniemy teraz. Nie będziemy się narażać na Tak. counterspella. Negate może się przydać na coś lepszego. Na przykład na tego counterspella, co jest na czubie. Nie wiem, czemu ja odtapowałem Tajlandy, ale okej, jakby W tej sytuacji nie wygląda, jakby to była duża różnica. tak. I snap. I snap tutaj. I git. I dobierz tego counterspella. No wygląda to coraz lepiej. Pomimo tego counterspella mamy odpowiedź na niego. Zaraz będzie znowu Ephemerate, więc znowu Ephemerate w Archaeomancera. Okej. Jest ultra, mega, super, duper chamblock. Co nie jest chamblockiem w zasadzie. Wymienić kilka tokenów za terrora. Dobry deal. No, zajebisty. Okej, czyli wymienił 4 tokeny za terrora. Dobry deal. To nie jest dobre. Ale myślę, że do wytrzymania.
Ale ma 3 karty na ręce, co? Okej, on ma Counterspella na ręce, dobra, to Tak, już znamy kojarzę. Counterspella, znamy Ja w resztę znam. To jest ten Serpent i Boże, Idelver. i Delver. Tak. Bierzemy Ephemerata. Dobieramy dobrą kartę. Więc zagramy jeszcze raz. Mamy w międzyczasie pytanie znowu od streamu. Konrad pyta, Słucham. czy opcja Mnemonic Wall, który pozwala iść Infinite ze snapem i nie ginie od Bolta, naprawdę nie jest aż tak kusząca. 5 many. To jest moja odpowiedź. Dosyć dużo, to prawda. Tak. 4 many, ok. 5 many, dużo. E, Co ja chcę zrobić? Boże. Coś chyba snap. Pytanie, czy w Archaeomancera, żeby coś wrócić z grobu, czy w jakiegoś Seagate'a, żeby spróbować coś znaleźć dalej? Można. Nie jest to zabronione. W sumie mamy 11 minut, więc muszę się spieszyć. Dobra, to będzie Tak. klikajem. Klikaj, myślę, że już wszyscy zrozumieli, na czym polega deck, więc nie musimy też tłumaczyć aż tak dużo, co się dzieje. Dawać hajs. No, To jest już draw 2. no nie. Ja wiem, co on ma za karty, więc nie. Gdybym nie wiedział, co ma na ręce, to bym nie Reszta kart kontrował. nam nic nie robi, więc Absolutnie nic. I Delver. Bombaj pyta, na czym polega deck. No na denerwowaniu oponentów oczywiście, Tak, przede wszystkim. A w drugiej kolejności na przegrywaniu. tak. To są dwie kluczowe rzeczy w tej talii. Nie wygrywać i wkurzać oponentów. O, najlepiej powiedzieć, że to nie jest przegrywanie, tylko nie wygrywanie. O. Dobra, tutaj musimy to tu postawić, żeby było szybciej. Dobra, tutaj zrobimy preordaina. Bottom. Ok, to teraz zrobimy o tak. W snapa. No, tutaj. Jest. Odtapujemy. Tu. Trzeba już robić presję. Tak, przechodzimy w plan agro, atakujemy ptakami. I co? Nie ma łapy. Jazdunia, do przodu. Nie ma. Szybko i w prawo. Na szczęście jeden counterspell go nie ratuje. A więcej nie ma. Poszło znowu pytanie, jakie są trudne i łatwe matchupy dla familiarsów w obecnej mecie. Myślę, że wszystkie są i łatwe, i trudne. Tak. W tym sensie, Tutaj że bardzo dużo zależy od skilla, to pierwsza rzecz, a druga rzecz jest taka, że żaden nie jest bardzo przegrywający, a żaden nie jest też bardzo wygrywający. chyba, że dredge. To wtedy ok. To wtedy wygrywasz. Chociaż No, też bez Fraben Charmów to nie niekoniecznie wiem, czy tak zawsze. łatwo. No w sensie, jak wiesz, jak ten deck działa, to myślę, że da się. No, ja chcę cofnąć Ephemerata. I tutaj też chcę cofnąć Ephemerata. Będzie śmiesznie, jak przegram na czas, ale tak to wygląda trochę.
No dobra, to robimy tutaj ephemerate. O, nie, tu. No i co? Presja. Szybko i w prawo. W następnej turze Lital. Nieważne co. Raczej nie będzie miał co z tym zrobić chyba. O nie, Boże, nie. Ma co zrobić. Ma co zrobić. Może potencjalnie zagrać Suffocating Fumes Echoing Truth. albo Echoing Truth. Echoing Truth straszne. Tylko, że nasz Ephemerata cały czas, więc Tak, dlatego kliknąłem Turn off Auto Yields. tak, szkoda, że nie da się triggerów zautomatyzować. Konrad mówi tak, my też żałujemy. To by na pewno pomogło w graniu combo dekami, które lupują się w Infinite. No, Przynajmniej w teorii. mógłbym wygrywać w 2 minuty, a nie w 10. Tutaj tak, tutaj tak. No, Modo, działaj. Mhm. No fajnie. O, dobra, zagrało się. Modo od 20 lat w becie. Tak. Kocham Modo, szczególnie jak się ma premium. Chcesz się poddać, proszę? Nie? Nie chcesz? Dobra. No. No. Ja tak wszystkim. Tutaj jest taka pułapka. Jak przeciwnik ma strasznie mało czasu, a ty też masz mało, to żeby on wykorzystał więcej swojego czasu, to polecam robić triple bloki. Żebym To musiał wtedy ustawiać kolejność. tak, to zjada no jakieś Tylko 5 sekund na blok. formalnie od dzisiaj już jest nowa zasada bloków, więc nie powinno to działać. Ale w damage'u będzie musiał rozdzielić nadal. Tak, tak. Hakamata Mm, pyta, czy Iwan reprezentuje warszawską scenę, czy z innego miasta. Iwan reprezentuje warszawską scenę, jest również członkiem naszego zespołu CBZ.pl. co prawda taki tajemniczy członek zespołu już, ale wciąż jestem. Ostatnio trochę mniej w papierze gra, więc... Tak. Ale jest. Czy ja chcę coś zmieniać? Nie. Myślę, że trzeba ryzykować po prostu i tyle. Ale no, widzę, że decklista tego gracza nie jest zbyt dobra. Przynajmniej ja tak uważam. Wygląda I trochę dziwnie. tak, taka, Mało taka, zestreamlinowana, taka bardzo dookoła wszystkiego próbuje robić. tak, że chce być toolboxem, a jego deck nie może być toolboxem, więc robi coś swojego. No to nie jest kip, niestety. Niestety. Chociaż bardzo bym chciał. To jest też nie kip. To jest kip. Położymy. Myślę, że te dwie karty. Niestety mul do 5, ale no co mamy z Cóż, tym trzeba zrobić? było. Konrad Tak. zdziwiony, że zero stransów. A, można na Ten- inne sposoby Tak. pozbywać się damage'u. Nie bądź zdziwiony. Trzeba coś robić. No on ma 2 minuty przewagi, więc trzeba po prostu szybko klikać i tyle. Myślę, że kluczowym momentem w poprzedniej grze było to, że nie skontrował Loriana. Tak, to pozwoliło ci się odbić mocno. No, jakby to kontrowanie Mancera było mocne, ale nie na tyle, żeby po prostu, żebym przestał grać. O, tak powiem. Sneaky Snacker. Na hardcaście, Okej. co warto zaznaczyć, myślę. Remove Soul dobry. Trzymam Remove Soula.
Zmielowo Cryptic Serpenta. To mi się podoba. Są też Dragon Wingsy w grobie. No to jest minus niż plus. Tak, Terror Count 3, więc terrory kosztują 4 mana. Czyli może zagrać terrora. Trzeba uważać. No teraz terror count 2. 5. Tak, w sensie no, Raz, dwa, trzy, tak. No to wiesz o co chodzi. brakuje. Dobra. Tu the chaser i... Tutaj nie ma co się zastanawiać. Tutaj trzeba po prostu szybko grać. Okej, Tak trochę jest. sobie pomilował. Zmilował 2 krity z 8 potencjalnych, jeśli chodzi Już o chyba duże. terrory kosztują 1 mana wszystkie. Oczywiście Tak, tak. serpenty 2, no bo 2 niebieskie w koszcie. No to aż tak nie boli. Ale oponent ma dosyć wolny start, więc nie najgorzej dla nas. Tak. Dobra. To, że cyklował Loriana, to super dla mnie. To możemy się spodziewać, że pewnie nie ma zbyt wielu landów na ręce. Spell Pierce? No, Spell Pierce. Okej. To jest okej, nie jest źle. 3 karty na ręce. Trochę gorzej, że Dragon Wingsy, ale Snap dobry. Jakby nie patrzeć. To też dobre. Familiar też całkiem niezły. O Boże, Judgment prawie. podkusza, czy wrócisz Chancery z Chancery z Etixa. Nie. Zrobię to za 10 tiksów. Za zwrot z ligi. Tak. Za 10 tiksów zrobię. Zrobię to dla Judgment widza. się chyba zastanawia, czy to warte. To się zastanów i daj znać. Ludwik przebija 2 tiksy. Kto da więcej? Licytacja mojej przegranej. Zagrał Brainstorma. Czy tego się boję? No nie, raczej nie. Boję się bardziej tego, że Muldrifter nie zresolwuje. Ale też do zaakceptowania chyba. Ej. No, była. Niestety trochę daleko jeszcze do stabilizacji. Ale w sensie nie blisko i niedaleko. O tyle, tak mogę powiedzieć. No też pytanie, jakie karty ma oponent na ręce, bo Snap nie musi zresolwować niestety. Nawet jeżeli go dobierzemy. Tak. Dobra, to kontrujemy. Bo czemu nie? Możemy sobie na to pozwolić. Dispel? Błagam. Spell Pierce? Dobrze. Ja się cieszę. Z kolei się nie cieszę, jeśli na ręce... O, dobra, nieważne. Nieważne. Never mind. Zresolwuje. Na pewno. Mam negate'a. No jeszcze może mieć kolejnego. A nie, Spellbitch w sumie cię nie robi. Dispel. Dispel robi. No co do karty. Wszystko miał. Co No do serce karty. kart. No nie, musiał mieć akurat 3 counterspele na ręce. No Przepraszam, i 4. niestety gniemy w powietrzu. GG hard. Niesamowite. Dobra, zrobimy No, myślę, ostatnią, że myślę, tak. przerwę, tak, przed piątą Przerwa grą. techniczna. I wracamy za chwilę. I wracamy po przerwie na ostatni mecz. Cześć. Mamy nadzieję zrobić przynajmniej te 2-3. W międzyczasie widzę, że na czacie odbyła się rozmowa na temat instrumentów. Dużo pauperowców widzę gra. Iwan, z tego co pamiętam, ty ukończyłeś w tym roku liceum muzyczne, a twój instrument to flet poprzeczny. Ta. Jest dużo żartów związanych z tym instrumentem, ale daję Ale to radę chyba jakoś. później, bo na razie Tak. nas sparowało.
Primo Show 1. Dobra ręka. Taka wiesz na zakończenie, o, I moim pierwsza zdaniem. co? Możesz przesejklować Loriena, jest Snap, jest Familiar. Ja właśnie nie chcę chyba, wiesz? Teraz na pewno nie, bo... O, nie. Czyli Nie. najprawdopodobniej Grul Ramp. Deck, który no z tego co wiem dość mocno kontruje Familiary. Dobra, ja niestety muszę grać. Czyli co? Będzie Pytanie, wynik czy to nie proboszcza Ponza. 1-4, Jeżeli to Ponza, to czy jeszcze nie? gorzej. No, jeśli rampa, to do wytrzymania. Jeśli Gra ponza, Snow to... Covered. Więc możemy się spodziewać, że mogą lecieć jakieś termokarsty. Oj, weź mnie nawet nie denerwuj. Okej. No, drugi snap z czuba dobry, jakby nie patrzeć. Dobra? Jest lepsza opcja. Czyli co? Snapujemy Arbor Elfa i Muldrifter z Ephemeratem. Właśnie nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Chyba tak. Musimy jak najwięcej kart dobrać. W bardzo krótkim czasie. Hmm. Dobra. Karty typu mocne, I miejmy nadzieję, więc że jeszcze zbyt do szybko wytrzymania. się oponent nie wysypie. Albo że nie No, zniszczy Azorius Chancery. ja się modlę o to. Nie? Boarding Boarding party Party? git. Jest Boarding Party. W co? W W Avenging Huntera. Huntera. Trochę gorzej, ale możemy odebrać inicjatywę Muldrifterem. I właśnie tak zrobimy. Właśnie tak zrobimy. Tak? Tak. To gramy Ephemerate'a w Sunscape Familiara w takim razie. No tak, bo to się opłaca, jakby nie No, patrzeć. jest to pewny land na pewno. No i brak triggeru po stronie oponenta w upkeepie. No to jest Więc Forge dopiero super po ważne. kombacie też trochę może zrobić. No, na razie jest plan, żeby zagrać Mystika. Dobra, znajdziemy wyspę, bo nie wiem, moim zdaniem Plains już jest niepotrzebny na tym etapie gry. Tylko co ja chcę cofnąć? Ja chcę Arbor Elfa chyba cofnąć, wiesz? I to chyba od razu, tak? Żeby mieć manę na zagrywanie Tak, bo ja chcę kolejnych Fatefulla rzeczy. zagrać. Fateful dobry w tym meczapie. A w Ludwik następnej proponuje turze 20 tiksów za 5 minut grania na altówce. Czy wiesz, Ludwik, kiedy altówka brzmi najlepiej? Oczywiście, kiedy wesoło trzaska w kominku. jest to żart klasyczny. Żarty Klasyka klasyków. altowiolistach moje personalnie ulubione. Dobra, zobaczymy co tam. What is he cooking? Avenging Hunter niestety ma trampla, więc ciężko będzie nam. Wiesz co, ja go po prostu nie blokuję. Tak, musimy oddać chyba tę inicjatywę po prostu i tyle. Nie no, wiesz co, tak czy siak oddajemy jej tą inicjatywę. Nawet jakbym... Aj, jak... Położę dwa kantery tutaj. No i ja... I mean, jest okej. Kryzalis. Nie mamy niestety na kickera do Prohibita, więc musi wejść. Tak. Ale to dostanie prohibitem, więc teraz już wiemy, że na pewno odbierzemy inicjatywę. Hmm. Jeżeli zaatakujemy i Muldrifterem i Tak. Birdem, tak. Co prawda to niestety wrzuca Muldriftera pod koła Kryzalisa.
Nie żałujesz teraz trochę, że nie wyciągnąłeś Plainsa jednak? Że nie możesz zagrać tego Faithfula? Nie, bo ja chcę to i tak z flashbacka zagrać. Mm. Okej. I co, pytanie, czy forge'ujemy, żeby jakoś lepiej blokować, czy Tak, Lost na Well? pewno. Na pewno Forge w Murmuring Mystica. Bo wtedy się nie przejmuje boarding party. Chyba 2 bottom. Będziemy musieli niestety jakoś jeszcze też wyblokować Avenging Huntera, żeby nie Flichero. spaść. No dobry Flichero. top deck, jeżeli dożyjemy. Nie możemy spaść do 5 życia, bo trigger trapa nas potencjalnie Zabija nas. zabija. Zgadza się. Myślę, że po prostu Hunterem zaatakuje. To było logiczne. I chyba nawet Fatefulem po prostu blokuje. I co, oddasz mu inicjatywę, czy będziesz próbował jednak jeszcze coś dorzucić pod koła, Wiesz co, ja żeby tutaj nie nie widzę, przetramplował? ja tutaj nie widzę takich bloków, Potrzebujemy, gdzie rozumiem, obu familiarów. tak, no bo mam Flickera, więc bardzo bym chciał. Mm, Uff, plus dwa we wszystko. You meet in a tavern. Najczęściej one-off w deku. No w tej sytuacji potężny. I mamy kłopoty niestety. Nie no, jest okej. Jakby tutaj blok. A, tu blok, tu blok, tu blok i tu blok. Umierasz od trapa, Dlaczego? bo on ma 9 z przodu. No, blokuje A nie, 4, przepraszam, zginęłeś 2 życia, więc coś tak, przepraszam. Faktycznie. Zblokujesz 4, dobrze. więc na 2 będę. Tak Mam jest. następnego Fatefula. Okej. E, Chciał być sprytny. tak, dostaliśmy pytanie od Oskara, które oczywiście zadał je po angielsku. Jeżeli chcesz, to możesz powiedzieć po angielsku, jak nie, to przetłumaczę. Pytanie brzmi, w jaki sposób się przygotowujesz przed dużymi turniejami, jeżeli chodzi o jedzenie? Czy jesz coś, czy jakby zabierasz coś ze sobą na duże turnieje? Uważam, że to nie jest głupie pytanie. E, Myślę, że Oscar, you know the drill. You know the drill. You already have the answer for yourself. E, No, trochę słabo. Monster Energy Drink, tak. Już wcześniej usłyszany przy stukaniu w puszeczkę. Tak. I wiesz, co ja chcę zrobić? To może wyglądać strasznie głupio, ale ja chcę bardzo dobrać z deep analizy, No to musisz więc... trochę życia wcześniej Ale zgainować. posłuchaj. E, Czy to będzie Ghostly Flicker w Prohibita? tak. To będzie Ghostly Flicker Prohibita. A czy Dobra. ty przeżywasz po tym atak? Policzyłeś to? Nie, ale... Jakby... No, Ctrl kliknąłem, więc... Dobrze. Dobra, jestem na 4. Landegram? Bo nie pamiętam. Musiałeś, bo Grałem. to jest 6. tura i masz 6 mana open. W sensie, no, dostępne łącznie. Niekoniecznie open.
O! Tak, no nie musiałeś co prawda zagrywać tego Prohibita, bo on na... A nie, bo musiał, przepraszam, bo musiałeś zapłacić Tak, koszt. To musiałem. musiałeś niestety, tak. No, za 1. Buła. Eee, Czy arena cokolwiek robi? Czy chcemy, żeby nie, czymś zaatakował? trap lepszy. Jakby nie patrzeć. Bo potem Archives. Tak, co prawda z areny też mógłbyś wejść do archiwów, Tak, ale ale trap to lepszy. i tak, to jest to przynajmniej 5 obrażeń. Teoretycznie można nad nim przelecieć jakoś. Uf. Uf. Nie było boarding party. No. To jest dobra wiadomość. We are leaving, boys. We are leaving. Jak on mi znowu zagra Mid the Tavern. Nie spotkałem się jeszcze z żadnym dekiem, który grałby więcej niż sztuką. W sensie przynajmniej ostatnio. A to trochę głupi jest moim zdaniem. Co on zrobił? Przed atakiem zabrał inicjatywę. Dzięki. Być może szukał tego boarding party, że przeszedł do archiwów. Jak zaatakuje Arbor Elfami, to chyba git. Dobra, ja muszę 6 obrażeń zablokować. Tak. Albo zesnapować tego Avenging Huntera. Ale nie wiem, szczerze ci powiem. Nie wiem. Tak, to trzeba chyba zesnapować go. Ciekawa bardzo gra. Po prostu wyczerpuje limity. No, dość skomplikowany board state. Mało życia niestety. No, Co, replay? Avenging Huntera pewnie. tak. Albo Generous End? Czy Generous End jako kolejny bloker z Reachem? Bez sensu moim zdaniem. O. Moim Ciekawe, zdaniem mógł od razu wejść do Tron Roomu dosłownie, jakby i ja bym to nawet jeżeli nie zrobił. dostałby boarding party, to ta karta, która by wypadła, mogłaby atakować w następnej turze. Mógłby to być na przykład nie Avenging Hunter, tylko Anoid Altizaur, który byłby po prostu bardzo dużym ciałem z tramplem. Tak. Dobra, ja muszę 3 zaatakować, tak? Jeżeli chcesz przejąć inicjatywę, to tak. A potem jeszcze będziesz musiał zrobić dobry blok. No ja muszę zerkać, zdobyć kartę, bo na razie nie wygląda to zbyt dobrze i to nie jest zbyt dobrze. No kurde. Niestety. Oj Boże. Wow. Oj, no muszę przeżyć tą turę. Nie wiem jak, ale muszę. No liczę na szczęście, że tam nie wyciągnie boarding party. Co nie? Nie wyciągną boarding party. Nie ma nic z hastem. Dobrze. No super. To akurat trochę bez różnicy. Untap, ok. Trzymany. No, Repurposer Repurposer. też niewiele co robi. No, prawie nic. Czy ja mam bloki pod tytułem Nie umieram? Chyba mam. On nie zaatakował? Co? Wow. Dobra.
No, oponent nam daje wszelkie szanse, jakie może. To co, czy mój oponent będzie never punished, czy punished? I Jeszcze się guess. okaże. Jest to redraw, co nie? Archamancer wygrywa mi grę od razu. No powiem ci, że wygląda to ciekawie. Dalej jest szansa, jest nadzieja. Nie wiem, czemu mnie zaatakował. Absolutnie nie mam pojęcia. Tak, to było dziwne, w szczególności, że te ataki są praktycznie darmowe, nie zabijałeś go, przynajmniej rzeczami z tramplem mógł atakować. No masz niby większego Murmuring Mystika, ale nie możesz go wrzucić tak o pod koła po Absolutnie nie prostu. mogę. Snap dobry. Oj, Szukamy dalej. no Niestety musimy nie mamy znaleźć to. Archeomancera w grobie, żeby wyciągnąć go z Mortuermajer na topa, więc kopiemy. Wow. No, dalej kopiemy. No jestem na 5, więc teoretycznie żyję jeszcze. Wow. Niesamowite. Muszę zobaczyć. Mamy Raz, Muldriftera dwa, w grobie. trzy. Mógłbyś Jest też. potencjalnie z Mortuermajer go wrzucić na topa. Chyba taki jest plan. Ja cię kręcę. No, Niesamowita liga, po prostu. 34 karty i 0 archeomancerów. Opponent never punished. teoretycznie chyba jesteś w stanie wyblokować, Ale tak, aczkolwiek będziesz musiał żeby. poświęcić bardzo dużo boardu. No słuchaj, ja nie chcę poświęcić tylko 2 rzeczy. Na resztę mi naprawdę rybka. Tak, tylko pamiętaj, że on ma teraz bardzo dużo damage'u z tramplem. W sensie, Tak no, konkretnie tu to jest. 19. No, tu jest blok. Tu mogę zblokować tak, że jeden damage przejdzie. No i jeszcze Tu trzeci, bo jeszcze masz drugiego Avenging Huntera do zablokowania, plus tam bloki jeszcze pozostałych rzeczy, które może no, ci chcieć trzeba to zaatakować. policzyć, trzeba to policzyć. Jeśli nie zaatakuje, to nie mam po co się męczyć i liczyć. Ja, ja muszę zrobić tak, żeby 2 familiary przeżyły i tyle. Reszta to mi naprawdę rybka. Ajajaj. Czyli oponent stwierdził, że matematyka jest dla blokujących. Dobra. Najlepsze bloki jakie są? Dobra, ja na pewno zablokuję w taki sposób. Na pewno zablokuję w taki sposób. Na pewno zablokuję w taki sposób. Na pewno zablokuję w taki. E, No i to ci przegrywa aktualnie. Więc chyba Murmuring Mystic musisz rzucić pod koła Altizaura. Cóż, jeżeli dobierzesz combo, to nie jest ci on I potrzebny, nie? tak. I przychodzi za ile? Przychodzi za raz, dwa, Za 4 chyba w tym momencie, za jak widzę 4 serduszka. przechodzi. Za raz, dwa, trzy, cztery.
to mogę zabić, załóżmy, tego. No, ciekawa gra się zdarzyła. Ciekawa. Na jednym jestem. Wydaje mi się, że nie powinieneś był zabijać tego Arborelfa, bo przejęcie inicjatywy dawałoby ci tron, który mógłby ci znaleźć Archaeomancera. Masz rację, zapomniałem o tym. No i szukamy. 2 boty. Znaleziony. Dobra, wygrałem. I co? Bierzesz Ghostly Flicker i masz Infinite efektów ETB, ale Nie, ja już wymyśliłem. okej. E, tak, tak. Teraz gram tak. Teraz gram Evoke. I masz Infinite życia. Tak. No i Którego teraz trochę oponent trzeba pewnie nie podda, poklikać. tak, więc klikamy. Trochę to potrwa. No ja muszę tak z 30 HP zrobić. Myślę, że dużo więcej. Ale to taki minimum, o to mi chodzi. Oponent ma 6, 10, 11, 21, 26, 35, 38, 44, 46 w ataku. A jeśli zablokuję dwóch najbardziej bez trampla? To nadal koło 40 będzie. To fajnie. Tak, plus Forge, czyli teoretycznie 50. Pamiętałem o triggerze Olifanta. Potencjalnie kolejne boarding party stopa. No, myślę, że tak 60 życia potrzebujesz. To trochę poklikam sobie. To myślę, że to zajmie minimum z 3 minuty. Tak, no to jest niestety wada modo w papierze. Oczywiście byś powiedział po prostu, że lupujesz to miliard razy i oponent mógłby się Byłoby G2. poddać. A tak, to niestety, no musimy wyklikać i liczyć na to, że wystarczy czasu, bo jest game one i zostało ci niecałe 12 minut na kloku. W sensie to akurat nie jest problem. G2 można wygrać w 4 minuty. Sodek mówi, że nawet przy Infinity mógłby się przewinąć. Chodzi o to, że z Mortuary Mire nie może się przewinąć, gdyż może sobie zlupować Archaeomancera na topa za każdym razem i go dobierać. Tak, ale nie no, w zasadzie dowolną kritę discardujesz do discard hand size'u i No tak, w będzie sensie, się może omaczyło. zasadniczo cokolwiek, tak, ale nie musisz nawet do hand size'u, bo możesz sobie kontrować po prostu to. Jeżeli będziesz grał Tak, Archaeomancera i kontrował Archaeomancera, potem wyciągał kontrę, no to masz lub. nie wiem co mój przeciwnik robi. Może będzie miły, jeśli podda. Byłoby super fajnie. Nie wiem, Myślę, że tego nie zrobi, ale też mi się tak wydaje. Jeżeli do tej pory tego nie zrobił, to myślę, że tego nie zrobi. ja kontynuuję konsumować Monster Energy Drink.
Mm, Wiesz co, Kusza, bym cię prosił o jedną rzecz. Póki ja bezmyślnie klikam, No, to weź policz, co jeśli ja zrobię w blokach flickera w 2 krity i zrobię cofkę Olifanta. ale czy cofniesz Olifanta przed triggerem ataku? Czy zrobić to na początku Mm, kombatu? Mogę? Nie, nie. W Czyli kombacie. będziemy mieli trigger Olifanta tak czy tak, czyli coś dostanie +2, +0 i trampla. No załóżmy Naj, boarding party. no, największą kreaturą jest w tym momencie boarding party, aczkolwiek teoretycznie mógłby to być Kryzalis, jeżeli by dostał więcej Eldrazi spawnów, ale to myślę, że nie ma większego znaczenia, czyli mamy 8 z tramplem i blokujesz dwie największe rzeczy, rozumiem, które nie mają trampla, tak? Tak, Czyli blokujesz Kryzalisa i blokujesz Generus Enta. Potencjalnie Arbor Elfa zakładam, że też zablokujesz, bo jest zbyt mały, żeby robił jakąś dużą różnicę. tak. Wobec czego mamy jeszcze raz 8, 18, 27, 30, chyba że zablokujesz go, +2 z Forge'a. W teorii plus jeszcze boarding party 36. W teorii 37 życia powinno ci wystarczyć. Zakładam, że blok pójdzie w Arbor Elfa, w Eldrazi Reaper i w dwie random rzeczy. No ja muszę skończyć tą grę z klokiem minimum 5 minut, żeby zdążyć wygrać. Tak, jeżeli nie zablokujesz Reaper to potrzebujesz 40 życia. Jeżeli stop dekuje boarding party oczywiście. Okej. Myślę, że ja na tym flickerze skończę lupowanie i oddam mu turę. I sobie będziesz lupował dalej w jego turze po prostu po blokach. Tak. Dobrze. To też daje ci tę przewagę, że jeżeli nie dobierze boarding party, to wiesz, że możesz mniej po prostu lupować. 2 kantery na co? Na Repurposera. Okej. Nie w tramplera, więc nie będzie to miało większego znaczenia przy blokach prawdopodobnie. Dobra, zobaczymy jak on zaatakuje. Mamy trigger, który najprawdopodobniej pójdzie w boarding party. Tak jest. Tak jest. Więc teraz możemy policzyć, że mamy 8, Dobra, to ja na razie przejdę do 18. bloków, co nie? Tak jest. Eee. Mm, Pamiętaj, że on jest 5-5, czyli nie Wiem, potrzebujesz tego życia, dobra. jest W tym momencie przechodzisz 19 plus 6, 25 25, plus 11, 36, czyli plus pamiętaj, że jeszcze 37, jest jeden Eldrazi Spawn, którego może poświęcić. czyli 38 życia muszę mieć. Na to wychodzi. No to klikajem, co mam powiedzieć. Saszka klikajem, kurde. Nie Judgment to pierwsza gra. A co się pyta? Czy to Która to trzecia gra? gra? Nie, to pierwsza. Bardzo bym chciał, żeby to była trzecia, ale Tak, nie. bo byłby win już wtedy pewny. A tak to niestety trzeba będzie się męczyć i jeszcze z klokiem się męczyć, już nie mówiąc o tym, że z oponentem. No z oponentem to na pewno. Na szczęście w następnej turze. 39 życia musisz mieć, tak? Tak, 19, 25, 33 plus 6, tak, 30, zaczekaj, 39, czyli 40 życia. no dobra. 10, 19, 25 plus 8, 33, tak, plus 6, czyli 40 życia. To Potrzebujesz, żeby niedobrze. zostać na jednym. Na szczęście w następnej turze położy Mystika na czuba. I to trochę ułatwi sprawę.
Dobra. I ostatni flicker. Na 3 jestem. W upkeepie, Tak, żeby dobrać naturalnie. tak. Dobra, czyli każdy teraz... Ty, trap, uważaj. Wiem, spokojnie. Już się tak No przestraszyłeś. tak. Bo tak się rozluźniłeś trochę, to tak wiesz. No spokojnie, pamiętam. No kurde, powiem ci, trochę se poklikam, jakby nie patrzeć. No, masz 6 minut na kloku. To policz mi proszę, ile muszę poklikać. Dużo. Tyle samo co poprzednio, jeżeli będą takie same bloki. Myślisz, że z 20 razy wystarczy? Jeżeli będziesz blokował birdami, to tak, wystarczy. Dobra. To ja muszę to 30 razy zrobić w takim razie, żeby go zabić. No kurde, niestety zegar szachowy. No. Problem jest po prostu z tym, że no nie da się na modo niestety zaprezentować lupa. No, czasami możesz trafić tam ich przeciwników, co mogą się poddać, ale to No. bardzo rzadko. Naprawdę strasznie rzadko. Ale można powiedzieć, że Moralne zwycięstwo jest. To na tak, jest pewno. moralne zwycięstwo. Więc gdzieś w serduszku 2-3. Zapamiętujemy na przyszłość Primo Show 1, Bad Manners. Wyblokujemy pewnie koło co? Tak, żeby oberwać za około 20, tak? No, A birdami potem jeszcze móc zabić. I może wygrać game 2 w jakiś sposób. w 3 minuty. Myślę, że ciężko będzie, Myślę, że będzie bardzo ciężko. ale zawsze jest nadzieja. Tak, także nie dość, że famsy nie najlepszy wybór na tę metę, to jeszcze nie najlepszy wybór na granie na modo, bo po prostu samo lupowanie zżera ponad połowę kloku. Policzysz, ile mam berdów, proszę? Raz, dwa, trzy, cztery, 8, 12. Myślę, że potrzebujesz tak jeszcze z 15 przynajmniej, a żeby wygrać w następnej turze, może nawet więcej, bo Vector Gladery lepiej blokują niż atakują. Aczkolwiek po wybrotugowaniu jakiś, nie wiem, jeszcze z 10 możesz przejść do bloków na pewno i potem się zastanawiać, ile jeszcze życia potrzebujesz, jak już zobaczysz, ile wyblokujesz obrażeń, żeby nie musieć tego liczyć. W sensie ja już mam mniej więcej w głowie, jak ja chcę to poblokować.
3,5 minuty. No małe szanse niestety. Tak. W sensie to jest która? Już trzecia gra, którą przygrywam od różnicy wariancji pomiędzy mną a graczem. No tutaj bym powiedział, że przegrywasz po prostu przez brak kloka. No to też. Ale trochę nie wiem szczerze o co chodzi. Jakby ja nie grałem aż tak wolno, żeby być No to aż nie jest tak do kwestia tego, tyłu. wydaje mi się, że grałeś wolno po prostu. Tyle zajmuje ten loop. Jakby jak zaczynałeś, to miałeś chyba z 13 minut. Tak. To Ale niestety po musiałem prostu trwa. 40 HP wykręcić, to strasznie dużo. Z jednym Fatefulem to w ogóle masakra. Tak, żebyś miał chociaż drugiego, nie? To 2 razy szybciej. No de facto Murmuring Mystic to mój drugi Fateful, co nie? Dobra, ja już mam 17 ptaków. Dobra, ja jeszcze raz to zrobię i będę przychodził do bloków. Dobra, trzeba to robić bardzo szybko. Dobra, tu blok, tu blok. Tutaj nie trzeba, tutaj trzeba, tutaj trzeba. Tutaj tak. Tutaj tak. Tutaj. Tutaj tak. I co? I tutaj. I tutaj żyję. To git. To wygrywam. Tak mi się wydaje. A jeszcze tu za 9. Pu. No chyba żyję. Tak mi się wydaje. 15, 16 obrażeń. Nie jestem pewien. 16 obrażeń chyba wydaje mi się, że doliczyłem. Tak, No. 16. Raz, dwa, Czy trzy, masz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. No dobra, wygrywam. Uf. Sztuka dla sztuki. No trochę tak. Ale pokazał, że można, że się da. I Breath Weapon. Weź mnie, nie denerwuj nawet. Dobra. Trzeba wygrać 2,5 w 2 minuty. minuty. Trzeba wygrać w 2,5 minuty. Tak, masz jeszcze czas na sideboard. Aj. Dobra. Chyba plan full agro musisz w jakiś sposób uskutecznić. Kurde. Nie mam, ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Jakby. Flicker bez sensu. Od razu. Od razu to. No to jest ok. Oż. Dobra, trzeba mentalnie Cóż. odpocząć. Tak. Zawsze należy grać do końca. Może oponenta zdiskonektuje. Tak, ja zrobię taki myk. Odpocznę sobie ze strefą widoku. W międzyczasie mamy podgląd na twój pokój. No taki brzydki, co mam powiedzieć. Nie sprzątałem jeszcze. Ale jakby no, nie jest źle. Cześć. To ja ci zalecam kiedyś spróbować sprzątania, całkiem nieźle wychodzi. Tak chociaż raz w Mówisz? życiu. Raz w życiu. Mówisz, raz się żyje, trzeba posprzątać. Trochę zajmuje, ale efekt jest zazwyczaj całkiem fajny. Nie no, ja sprzątam co ile? Co 2 miesiące. Jeśli chodzi o takie, wiesz, takie ogólne sprzątania, a kurz i tam podłogę, to
Co czwarty dzień myję. Dobra, ile jeszcze tam na kloku? Mamy jeszcze Minutę. nieco ponad minutę. Ach, Boże mój. To teraz tyle klikania będzie. Tak, czat zarzuca ci, że kłamiesz. Ale kłamie co? Że sprzątam w pokoju? Tak, a przynajmniej, że nie tak często, jak twierdzisz. Nie no, dla mnie to dość często. Mamy jeszcze 40 sekund. Dobra, let's go. Lecimy. Ach, Do najprawdopodobniej ostatniej już gry tego wieczoru. tak. Ludwik powiedział, że jak wygram, to donatuję boksa. Dobra, to piszę concede, please. Nie. Tak. No i próbujemy. No, oponent kipnął 7, jest Arbor Elf w pierwszej. Liczymy na to, że nie ma. To się jak zagra Ponze, to ja się poddam po prostu, co nie? Jakby... No do tej pory nie pokazywał, więc raczej bym się nie spodziewał. Repurposer. Repurposer, ok. Aj. No dwie karty na ręce ma, z czego trzecia to land jakby. No, Is good, tak, is tylko good. ty jeszcze musisz wygrać. Tak, więc ja po prostu oddam turę. Nawet nie zamierzam cofać tego Arbor Elfa. I co? Jakiś Rim of Soul może trafi. Magiczna flet, no. No i liczymy, że chyba jakieś szybko Muldriftery go zabiją. Przydałby się Modern Age, nie ma niestety. Dobra, to chyba... Boże, ja muszę zrobić tak, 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 tak i tak. Świetna ręka. Po prostu No niestety. kocham piwo, no. Nie wiem. Bez Modern Age. No, dobra. Tak, jest Replay Arbora. Ale niewiele poza tym. Jeżeli oponent sejklował Olifanta, to co? Możemy się spodziewać pewnie albo... No, chyba Altizaura możemy się spodziewać. W takim razie. No, super. Moim zdaniem mocna ręka. Co o tym sądzisz? Na zakończenie No, danej transmisji to może... przewinąłeś kolejne 2 landy i tak dobrałeś landy. No, Altizaur w Huntera? Jest Altizaur. W Utopia Sprawl. Dobra, to na skillu. Czy ja wrzuciłem Destroy Ville? Tak, Tak, 2. to git. No, mm, niestety. Super, no jakby... Aj, jeszcze nie ginę. No, proces śmierci będzie tutaj dość wolny, tak mi się wydaje. O, jest boarding fart, może trochę szybszy jednak. O, jest bolt. Dobra. No to jednak jeszcze jedna gra będzie, aczkolwiek z minutą na kloku GG. szanse marne. No, siwy dym. A właśnie, zapomniałem, że będzie jeszcze G3, to ja mogłem się poddać, jak zobaczyłem te 7 landów. Kurde. Mogłeś. Właśnie ja zapomniałem o tym, wiesz? Tym razem będziesz zaczynał. Super. Keep.
Okej. No i liczmy na to, że oponent nie ma zbyt mocnej ręki. Wystarczy mi średnia. Okej. Chrysalis? Chyba Kurde. oponent ma całkiem mocną rękę. Chrysalis dobry, no jakby nie patrzeć. Dobra, Fateful. Snap. Okej. I zniszczyć. I co, pewnie replay Arbor Elfa Pass. Jeszcze Miejmy 30 nadzieję. sekund. Nadzieja nie jest stracona. Nadzieja umiera ostatnia. Tak. Czyżby Reaper Poser jednak był? Albo jakiś Malevolent Rumble? No, chyba Repurposer. Jest Reaper Poser. To niedobrze. Oj Boże. Oponent jeszcze się zastanawia, co może zrobić z tym snapem. Może disconnecta dostał i dostanę od Ludwika Boxa. No, trzymamy kciuki. Disconnect. No Aj, nie. niestety. I co, replay Chrysalisa. No i z 13 sekundami na kloku chyba nie mamy zbyt wiele. Chyba po jabłkach, ale będę walczył do końca. Tak jest. Przegram na czas, ale z żywą nadzieją, że wygram. No i niestety. No niestety, ale Moralne śmiesznie zwycięstwo. było. Tak, Co prawda 1-4. trzeba screena zrobić dla widza. Tak jest. Natomiast moralnie można powiedzieć 2-3. Prawdopodobnie wygrałbyś ten mecz, gdyby nie Tak, czas. tak, Jakby to raczej, już wyglądało tak, że całkiem dobrze stabilizowałeś tę grę. Pomimo tego, że był to oczywiście matchup no, niezbyt korzystny dla ciebie. No, myślę, że raczej do wygrania była Tak, ta gra. prawdopodobnie byłoby to. No ale klok na modo jest nieubłagany i nic na to nie poradzimy. Wynik 2-3. Mam powiedzieć, bywa. Przegrałeś na terrory, Tak, które i sprawiły duży problem i na Gli. na Gli. No Na na Gli, Gli na to które- widzieliśmy. Tak, pierwsza gra to był trochę według mnie misplay z tym, co trzymałeś na ręce, w sensie, że nie Tak, otrzymałeś tak. więcej odpowiedzi. No w drugiej grze nie miałeś zbyt wiele do powiedzenia. Tak, Terrory zawsze były problemem dla tego deku. tak, ale ten drugi terror to był jakimś drugim wcieleniem Jezusa Chrystusa. Tak, Więc wygrałeś na jakby Kuldotę i moralne zwycięstwo na na Ponce. Grul Na Grul Rampę. Rampę, tak. Tak, no Famsy w tej mecie no niestety nie są zbyt dobrze spozycjonowane, jak już mówiliśmy, natomiast dobrym skillem da się z nich mimo wszystko coś tam wyciągnąć. Myślę, że też pokazałeś, że Tak, myślę, że są takie triki, które można wykorzystać, żeby spróbować właśnie wyciągnąć jak najwięcej z tego deku. tak, jakby no to myślę, że meta musi się wystabilizować i przestać robić tak, że szybkie deki są mocne. Jakby jak długie, ektarie typu długie
zaczną dominować metę, to myślę, że Famsy będą w top 4. No, zobaczymy, czy coś się na razie zmieni. Nie zapowiada się na żadne bany w najbliższym czasie. Niestety. Nie zapowiada się też, żeby kolejne Modern Horizons weszło zbyt szybko, więc pewnie jakiś shake mety większy to raczej kwestia 1,5 roku przynajmniej. Zobaczymy, co będzie na Paupergedonie. Tak, zobaczymy, co będzie też. na Paupergedonie i zobaczymy, co będzie po Paupergedonie. Zobaczymy, czy Gavin i spółka nie zmienią zdania i nie stwierdzą, że coś należy jednak zbanować albo odbanować, w zależności od tego, co się po prostu tam zadzieje. Gedon już za tydzień. Ciebie niestety nie będzie tym razem. No niestety, no. E, Niestety. Ale może będę w marcu. Możliwe, że w marcu Zobaczymy. w Mediolanie. Ja do Rzymu się wybieram. Wylatuję już w czwartek najbliższy. I co? Dziękuję Ci, Iwan. Dziękuję Ci, Kusza, za zaproszenie i Bardzo było miło. pozdrawiam Senseja Prospero za Tak, dziękujemy. fajne wrażenie. Ja jeszcze tutaj zostanę. Tak, tak jak jeszcze raz, tak jak Iwan wspomniał, za tydzień mamy Paupergedon w Rzymie, w którym będę, więc będziemy mogli zbić pionę albo zagrać, jeżeli ktoś też będzie. Za 2 tygodnie Mistrzostwa Polski. Gorąco zapraszam wszystkich, żeby przyjechali do Warszawy i walczyli o tytuł. No i może po tych 2 wydarzeniach zobaczymy, czy Pauper Format Panel stwierdzi, że coś wymaga bana albo chcieliby coś odbanować. Na chwilę obecną nie zapowiada się na jakieś większe zmiany. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia w następnym dojo.